Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Suṇātu me bhante saṅgho, āyuppasatho paṇṇaraso. Yadi saṅghassa pattakallaṃ, saṅgho upasatthaṅkarāya, pātimokkhaṃ uddiseyya. Kiñca saṅghassa pubbe kiñca parisuddhaṃ, āyasmato ārājettha pātimokkhaṃ uddiseyya. Sammittaṃ sabbeva sattā sādhukaṃ suṇoma manasikaroma. Yassa seyya āpatissa avikarāya santāya āpattiyā, taṇhaiva bhavetabbaṃ, taṇhaiva bhavena kho panāyasmanto parisuddhāti uddisāmi. Yathā kho pana paccekapuṭṭhassa veyyākaraṇaṃ hoti, evamevaṃ evarūpāya parisāya yāvatatiyaṃ anusāvitaṃ hoti. Iñño pana bhikkhu yāvatatiyaṃ anusāveyya, mānasarāmino santo pattaṃ nāvikareyya, sampajānamusāvīti sahati. Sampajānamusāvīto kho panāyasmanto antarāyiko dhammo vutto, tasmā sarāminena bhikkhunā pāṇinā visuddhipakena asante āpatti avikatabbā avikatahaṃ sabbaso hoti. Tattha kho panāyasmanto niṭṭhitaṃ. Tatthāyasmanto pucchāmi, kaccittha parisuddhiyā? Dutiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhiyā? Tatiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhiyā? Aparisuddhetthāyasmanto, tasmā taṇhayya evametaṃ dhārayāmi. Niṭṭhitaṃ niṭṭhitaṃ niṭṭhitaṃ. Tatra me cattāro pārājikā dhammā uddesaṃ āgacchanti. Yo pana bhikkhu bhikkhūnaṃ sikkhāsājīvasamāpanno sikkhaṃ apaccakkhāya dubbalyaṃ anāvikatvā methunaṃ dhammaṃ padeseveyya, antamaso atirekkacchaṇakatāyapi, pārājiko hoti asaṃvāso. Yo pana bhikkhu gāme vihāraṃ vā attantaṃ theyyasaṅkhātaṃ ādiyeyya yathārūpe attanittanena jīṇoccaṇaṃ gahetvā hanayaṃ vā bandheyaṃ vā pabbījeyaṃ vā corosi bhīrosi mūḷhosi thenosīti, tathārūpaṃ bhikkhu attantaṃ ādiyamāno ayampi pārājiko hoti asaṃvāso. Yo pana bhikkhu sañcañca manussaviggahaṃ jīvitā avaropeyya satthahārakaṃ vāsaṃ pariyeseyya, maraṇavaṇṇaṃ visaṃ vaṇṇeyya, maraṇāya visamātapeyya, ambho purisakaṃ te heminā pāpakena te jīvitena matante jīvito seyyāti, iti cittamano cittasaṅkappo anekapariyāyena maraṇavaṇṇaṃ visaṃ vaṇṇeyya, maraṇāya visamātapeyya, ayampi pārājiko hoti asaṃvāso. Yo pana bhikkhu anabhijānaṃ uttarimanussadhammaṃ attapāṇāyikaṃ alamariyañāṇadessanaṃ samādhucariyā iti jīnemi iti passami iti tato aparena samayena samanuggāhiyamāno vā asamanuggāhiyamāno vā pavassuddhyo bhikkhu evaṃ vadeyya, ajīnamevaṃ āvuso avacaṃ jīnemi apassaṃ passami, taccha musā vilapati aññatra adhimānī, ayampi pārājiko hoti asaṃvāso. Tattha kho āyasmanto cattāro pārājikā dhammā, yesaṃ bhikkhu aññataraṃ vā aññataraṃ vā paccatthā na labhati bhikkhu asaddhaṃ aññatha pure tathāpacchā, pārājiko hoti asaṃvāso. Tatthāyasmanto pucchāmi, kaccittha parisuddhiyā? Dutiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhiyā? Tatiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhiyā? Aparisuddhetthāyasmanto, tasmā taṇhayya evametaṃ dhārayāmi. Pārājikuddeso niṭṭhito. Ime kho panāyasmanto terasa saṅghe disesā dhammā uddesaṃ āgacchanti. Sañcetanayaṃ sokavisuddhe aññatrassapi nantasaṅgheteseso. Yo pana bhikkhu attano vipariṇatena cittena metukkāmena suddhaṃ kāyasaṃsaggaṃ samāpajjeyya hatthagāhaṃ vā paṇṇagāhaṃ vā aññatarassa vā aññatarassa vā aṅgassa parāmasanaṃ, saṅgheteseso. Yo pana bhikkhu attano vipariṇatena cittena metukkāmaṃ tuddhalahe vijāhe abhiseyya yathāthaṃ yuveyuvuttaṃ methunūpasañhitāhi, saṅgheteseso. Yo pana bhikkhu attano vipariṇatena cittena metukkāmassa uttarichchapaccavajjāhi dhammaṃ deseyya aññatra viññāṇe purisaviggahe. Yo pana bhikkhu attano vipariṇatena cittena metukkāmassa santike atikkammaparicariyaṃ yāva nābhaseyyaṃ etadaggaṃ bhikkhunīparicariyānaṃ yamīdisaṃ sīlavantaṃ kalyāṇadhammaṃ brahmacariyaṃ etena dhammena paricareyāti methunūpasañhitena, saṅgheteseso. Yo pana bhikkhu sañcarittaṃ samāpajjeyya hatthagāhaṃ vā paṇṇagāhaṃ vā, yo pana bhikkhu sañcarittaṃ samāpajjeyya atthiyā vā purisamataṃ purisassa vā atthimantaṃ ceyya taneva careyya taneva antamaso taṅkhaṇakāyapi, saṅgheteseso. Saññācikāya pana bhikkhunā kaṭaṅkariyamānena assāmikaṃ attuddesaṃ pamāṇikā karitabbā, tatretaṃ pamāṇaṃ dīghassa dvitassa vittattiyo sukatā vittattiyā tiriyaṃ satattara bhikkhu abhinetabbā vatthudesanāya. Te hi bhikkhū vatthuṃ desetabbe anārambhe saparikkamanaṃ. Sārambhe ce bhikkhu vatthu samaparikkamane saññācikāya kaṭaṅkareyya bhikkhū vā anabhineyya vatthudesanāya pamāṇaṃ vā atikkāmeyya, saṅgheteseso. Mahallakaṃ pana bhikkhunā vihāraṃ kariyamānena sassāmikaṃ attuddesaṃ bhikkhū abhinetabbā vatthudesanāya. Te hi bhikkhū vatthuṃ desetabbe anārambhe saparikkamanaṃ. Sārambhe ce bhikkhu vatthu samaparikkamane mahallakaṃ vihāraṃ kareyya bhikkhū vā anabhineyya vatthudesanāya, saṅgheteseso. Yo pana bhikkhu bhikkhuṃ tuddhadoso apatito amūlakena pārājikena dhammena anuddhaṃseyya, ambheva nāma naṃ imaṃ mahābrahmacariyañcāveyyāti, tato aparena samayena samanuggāhiyamāno vā asamanuggāhiyamāno vā amūlakañceva taṃ adhikaraṇaṃ hoti, bhikkhu ca dosaṃ pattidhāti, saṅgheteseso. Yo pana bhikkhu bhikkhuṃ tuddhadoso apatito aññabhikkhuyassa adhikaraṇassaṃ kañcita lasamanto āpaddeyya pārājikena dhammena anuddhaṃseyya, ambheva nāma naṃ imaṃ mahābrahmacariyañcāveyyāti, tato aparena samayena samanuggāhiyamāno vā asamanuggāhiyamāno vā aññabhikkhuyañceva taṃ adhikaraṇaṃ hoti, kañcita lasamanto āpaddeyya bhikkhu ca dosaṃ pattidhāti, saṅgheteseso. Yo pana bhikkhu sāmikassa saṅghassa bhedāya parikkameyya bhedena saṃvattanikaṃ adhikaraṇaṃ samādiyeyya paggayha tiṭṭheyya, so bhikkhu bhikkhū evamassa vācāya nāyamāyasmā sāmikassa saṅghassa bhedāya parikkamī bhedena saṃvattanikaṃ vā adhikaraṇaṃ samādiyeyya paggayha aṭṭhāsi sametāyasmā saṅghena sāmiko saṅgho samādiyamāno avivadamāno ekaddhaso viharatīti. Evañca so bhikkhu bhikkhū āvacamāno tatheva paggaṇheyya, so bhikkhu bhikkhū yāvatatiyaṃ sāmino bhessatabbo tassa paṭinissaggāya yāvatatiyañca sāmino bheseyya. Samaṇabhāseyya me no taṃ paṭinissacceyya, acetaṃ kusalaṃ no ce paṭinissacceyya, saṅghe adhiseso. Tasseva kho pana bhikkhu bhikkhu tena vetakkā bhikkhave vetakkaṃ ekavedha vivateyya, veta evaṃ vateyyaṃ me āyasmanto. Etaṃ bhikkhu kañci avocattha. Etaṃ bhikkhu kañci avocattha, dhammavitti cesa bhikkhu, vinayavitti cesa bhikkhu, amhākañce bhikkhu chantacca ruñcañca ādiya voharati, ciṇṇati no bhāsati, amhākampe taṃ khamati, tattha bhikkhu bhikkhu evamassa vacaneyyaṃ, me āyasmanto evaṃ avocattha, na cesa dhammavitti, na cesa bhikkhu vinayavitti, ime āyasmanto nampi saṅghe bhikkhu ruñcanta sammeta āyasmantānaṃ saṅghena sammako, saṅgho sammati me no viveti me no, eko tassa phāsu viharati, evañca te bhikkhu bhikkhu hevaca me ne tatheva pakaṇheyuṃ, te bhikkhu bhikkhu yeva tatiyaṃ sa me no bhāsitabbeti, tassa paṭinissaggeyya, yeva tatiyaṃ cesa me no bhāseyya me ne taṃ paṭinissacceyyaṃ, acetaṃ kusalaṃ no ce paṭinissacceyyaṃ, saṅghe adhiseso. Bhikkhuṃ paneva aduppacicitiko hoti, adussa pariyāpannassa sikkhāpadaṃ sikho, bhikkhu paneva aduppacicitiko hoti, adussa pariyāpannassa sikkhāpadaṃ sikho, sikkhāpadassa bhikkhu sahadhammikaṃ vacaṃ me no antanānaṃ avacanīyaṃ karoti, me maṃ āyasmanto kañci avocattha, kalyāṇaṃ ve pāpakaṃ ve, ahaṃ pāyasmante vakkhāmi, ahaṃ pāyasmante na kañci vakkhāmi, kalyāṇaṃ ve pāpakaṃ ve, ahaṃ pāyasmante na. Bhikkhuṃ paneva aduppacicitiko hoti, adussa pariyāpannassa sikkhāpadassa bhikkhu sahadhammikaṃ vacaṃ me no antanānaṃ avacanīyaṃ karoti, me maṃ āyasmanto kañci avocattha, kalyāṇaṃ ve pāpakaṃ ve, veramathāyasmanto me maṃ vacanīyaṃ, tassa kañci vakkhāmi, kalyāṇaṃ ve pāpakaṃ ve, ahaṃ pāyasmante na kañci vakkhāmi, veramathāyasmanto me maṃ vacanīyaṃ, tassa bhikkhu bhikkhu evamassa vacaneyyaṃ, me āyasmā antanānaṃ avacanīyaṃ, ākāse vacanīyaṃ me ve, āyasmā antanānaṃ avacanīyaṃ, āyasmā antanānaṃ karontu, āyasmāpi bhikkhu vetatu sahadhammena, bhikkhopi āyasmantaṃ vekkhanti sahadhammena, evaṃ saṃvatteyya, etassa bhikkhave yadidaṃ aññamaññavacanena aññamaññavuṭṭhāpanenāti. Evañca so bhikkhu bhikkhu yeva tatiyaṃ sa me no bhāsitabbo, tassa paṭinissaggeyya, yeva tatiyaṃ cesa me no bhāseyya me no taṃ paṭinissacceyya, acetaṃ kusalaṃ no ce paṭinissacceyya, saṅghe adhiseso. Bhikkhuṃ paneva aññataraṃ gāmaṃ vā nigamaṃ vā upanissāya viharati, kaladusako pāpā samācāro, tassa kho pāpakā samācārā, tisso na ceva seyyanti, ca kallaṃ na ca tiṇaddhāni, tisso na ceva seyyanti. Tañca so bhikkhu bhikkhu evamassa vacaneyyaṃ, āyasmā kho kaladusako pāpā samācāro, ayameto kho pāpakā samācārā, tisso na ceva seyyanti, ca kallāni cāyamettaddatthāni, tisso na ceva seyyanti, ca pāpakamettāyasmā imaṃ mahāvāsaṃ alanti, athāva santi. Evañca so bhikkhu bhikkhu hevaca me no te bhikkhu evaṃ vateyya, chandagāmino ca bhikkhu dussagāmino ca bhikkhu mohagāmino ca bhikkhu bhayagāmino ca bhikkhu rattisikāya āpattiyā ekaccaṃ pabbajjanti, ekaccaṃ na pabbajjanti. Tassa evamassa vacaneyyaṃ, me āyasmā evaṃ avaca, na ca bhikkhu chandagāmino, na ca bhikkhu dussagāmino, na ca bhikkhu bhayagāmino, āyasmā kho kaladusako pāpā samācāro, ayameto kho pāpakā samācārā, tisso na ceva seyyanti, ca kallāni cāyamettaddatthāni, tisso na ceva seyyanti, ca pāpakamettāyasmā imaṃ mahāvāsaṃ alanti, athāva santi. Evañca so bhikkhu bhikkhu hevaca me no tatheva pakaṇheyya, so bhikkhu bhikkhu yeva tatiyaṃ sa me no bhāsitabbo, tassa paṭinissaggeyya, yeva tatiyaṃ cesa me no bhāseyya me no taṃ paṭinissacceyya, acetaṃ kusalaṃ no ce paṭinissacceyya, saṅghe adhiseso. Atha kho āyasmanto terasa saṅghe disesādhammena paṭhamāpattakā cattāro, yeva tatiyakā yesaṃ bhikkhu aññataraṃ vā aññataraṃ vā āpajjitvā yāvattihaṃ ciṇṇaṃ paṭicchanti, te tāvattihaṃ tena bhikkhunā kāmaṃ parivatthabbaṃ, parivatthaparivāsena bhikkhunā uttaraṃ charittaṃ bhikkhumaṇe teyya Te ca bhikkhū girahaṃ yantattha sammiñciṃ. Tatthāyasmanto pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Dutiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Tatiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Parisuddhetthāyasmanto, tasmā tuṇhī. Anatītā. Ime kho panāyasmanto dve aniyatā dhammā uddissaṃ āgacchanti. Yo pana bhikkhu mātugāmena saddhaṃ ekaṃ ekāyaraho nisajjaṃ kappeyya, tamenaṃ saddheyya vacasā. Yo pana bhikkhu mātugāmena saddhaṃ ekaṃ ekāyaraho padijjhane āsane alaṅkammaniye nisajjaṃ kappeyya, tamenaṃ saddheyya vacasā upāsikā disvā tuṇhānaṃ dhammiṃ aññatarena vateyya, pārājikena vā saṅghādisesena vā pācittiyena vā, pārājikena vā saṅghādisesena vā pācittiyena vā, yo nisajjaṃ bhikkhu padijjhanamino tuṇhānaṃ dhammiṃ aññatarena kāretabbo, pārājikena vā saṅghādisesena vā pācittiyena vā, yena vā sā saddheyya vacasā upāsikā vateyya, tena so bhikkhu kāretabbo, ayaṃ dhammo aniyato. Na heva kho pana padijjhanaṃ āsanaṃ hoti nīlaṅkammaniyaṃ, alañca kho hoti mātugāmaṃ tathārahe vacāhi abhisetaṃ. Yo pana bhikkhu tathārūpesu āsane mātugāmena saddhaṃ Saddaṃ ekaṃ ākāya raho nisiccaṃ kampayattamanaṃ saddheyyā vācasā upāsikā adisāvadvānaṃ dhammena aññatarena vateyya saṅghe disesena vā aññatarena vateyya saṅghe disesena vā pācittiyena vā. Nisiccaṃ bhikkhavo pariccennamano dvānaṃ dhammena aññatarena kāretabbo saṅghe disesena vā pācittiyena vā. Yena vā sā saddheyyā vācasā upāsikā upāsikā vateyya, tena sa bhikkhavo kāretabbo ayaṃ pe dhammo aniyato. Tattha kho āyasmanto dve aniyatā dhammā. Tatthāyasmanto pacchāmi kaccheta parisuddhe. Dutiyaṃ pe pacchāmi kaccheta parisuddhe. Tatiyaṃ pe pacchāmi kaccheta parisuddhe. Parisuddhe tthāyasmanto tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Aniyatattissa anaṭṭhito. Ime kho panāyasmanto taṃsa nissaggiyā pācittiyā dhammā uddesaṃ āgacchanti. Naṭṭhitā cīvarasmā bhikkhū anabhiyuttasmiṃ kaṭhine tisahappamāṇaṃ atirekapatthā dhāretabbo taṃ atikkāmayato nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Naṭṭhitā cīvarasmā bhikkhū anabhiyuttasmiṃ kaṭhine ekarattaṃ paccevigotā cīvarānupavaseyya aññatra bhikkhū sammateyya nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana naṭṭhitā cīvarasmā bhikkhū anabhiyuttasmiṃ kaṭhine bhikkhūnūpaneva akālacīvaraṃ uppajjeyya ākaṅkhamānena bhikkhunā paṭiggahetabbaṃ, paṭiggahetvā gabbhameva kāretabbaṃ, no cassa paripūremissa paramatthena bhikkhunā taṃ cīvaraṃ nikkhipitabbaṃ ūnassa paripūreyya satiyā paccasseyya, tato ce uttaraṃ nikkhipeyyāsatiyā pe paccasseyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu aññātikāya bhikkhuniyā purāṇacīvaraṃ dhovapeyya vā rajjapeyya vā ākārapeyya vā, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu aññātikāya bhikkhuniyā hatthattacīvaraṃ paṭiggaṇheyya aññatha parivārake, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu aññātikaṃ gahapatiṃ vā gahapatānaṃ vā cīvaraṃ vaññapeyya, tatra aññatra samayā nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Tatthāyaṃ samayo ajjhānacīvare hoti bhikkhunā tathacīvaro, ayaṃ tattha samayo. Tañca aññātiko gahapati vā gahapatāno vā bahūhi cīvarehi abhihataṃ pavāreyya sattarantaraparamatthena bhikkhunā tato cīvaraṃ sāditabbyaṃ, tato ce uttaraṃ sādiyeyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Bhikkhuṃ paneva uddissa aññātikassa gahapatissa vā gahapatānāya vā cīvaraṃ chetabbantaṃ upakkhaṭaṃ hoti, iminā cīvarachetabbanena cīvaraṃ chetapetvā adhānaṃ maṃ bhikkhuṃ cīvarena ajjhāsīmāti. Tatra cessa bhikkhu mayaṃ paccekacīvarachetabbanehi evarūpaṃ vā evarūpaṃ vā cīvaraṃ chetapetvā ajjhāsītha bho vasantā ekeneti kalyāṇakamyataṃ āpattiyā nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Bhikkhuṃ paneva uddissa rājī vā rājabhoggo vā brāhmaṇo vā gahapatiko vā dutena cīvarachetabbantaṃ pahiṇeyya, iminā cīvarachetabbanena cīvaraṃ chetapetvā adhānaṃ maṃ bhikkhuṃ cīvarena ajjhāsīhīti. So ce dūto taṃ bhikkhuṃ upasaṅkamitvā evaṃ vadeyya: Itaṃ kho bhante āyasmantaṃ uddissa cīvarachetabbantaṃ abhihataṃ paṭiggaṇhato āyasmā cīvaracetabbonti. Tena bhikkhunā sadūto evamassa vacaneyyo: Na kho mayaṃ āvuso cīvarachetabbantaṃ paṭiggaṇhāmi, acīvarañca kho mayaṃ paṭihāmi, kālena kappeyyanti. So ce dūto taṃ bhikkhuṃ evaṃ vadeyya: Atthi panāyasmanto koci veyyāvaccakaro. Tacīvaratukena bhikkhave bhikkhunā veyyāvaccakaro niddisitabbo ārāmiko vā upāsako vā, eso kho āvuso bhikkhūnaṃ veyyāvaccakaro. So ce dūto taṃ veyyāvaccakaraṃ saññāpetvā taṃ bhikkhuṃ upasaṅkamitvā evaṃ vadeyya: Yaṃ kho bhante āyasmā veyyāvaccakaraṃ saññāpetvā niddisitassaññato samayo upasaṅkamatu, āyasmā kālena cīvarena taṃ ajjhāsissātīti. Cīvaratukena bhikkhave bhikkhunā veyyāvaccakaro upasaṅkamitvā dvitikhattaṃ coditabbo sāritabbo: Attho me āvuso cīvarenīti. Dvitikhattaṃ codayamīno sārayamīno taṃ cīvaraṃ abhinabhāteyya, acchutaṃ kusalaṃ. No ce abhinabhāteyya, dvitikhattaṃ catukkhattaṃ pañcakhattaṃ catukkhattaṃ pañcakhattaṃ chakkhattaparamaṃ tuṇhībhūtena uddissa ṭhātabbaṃ. Catukkhattaṃ pañcakhattaṃ chakkhattaparamaṃ tuṇhībhūto uddissa tathāmīno taṃ cīvaraṃ abhinabhāteyya, acchutaṃ kusalaṃ. No ce abhinabhāteyya, tato ce uttaraṃ veyyamīno taṃ cīvaraṃ abhinabhāteyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. No ce abhinabhāteyya, yatassa cīvarachetabbantaṃ abhihataṃ tattha samaṃ vikkhantabbaṃ, dūto vyavahātabbo: Yaṃ kho tumhe āyasmantaṃ uddissa āyasmanto bhikkhuṃ uddissa cīvarachetabbantaṃ pahīnatthāna, taṃ tassa bhikkhuno kiñci atthaṃ anubhūteyyaṃ, yantāyasmanto sakaṃmeva sakaṃ vināseti, ayaṃ tattha samīciṃ. Cīvaravaggo paṭhamo. Yo pana bhikkhu seyyaṃ-missakaṃ santhataṃ kārāpeyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu satthakāḷakānaṃ eḷakāḷamīnaṃ santhataṃ kārāpeyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Navaṃ pana bhikkhunā kariyamīnena dve bhikkhū satthakāḷakānaṃ eḷakāḷamīnaṃ tatiyaṃ adhiṭṭhanaṃ catutthaṅgūracariyānaṃ. Natthi ce bhikkhu dve bhikkhū satthakāḷakānaṃ, natthi ce bhikkhu dve bhikkhū satthakāḷakānaṃ eḷakāḷamīnaṃ tatiyaṃ adhiṭṭhanaṃ catutthaṅgūracariyānaṃ navaṃ santhataṃ kārāpeyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Navaṃ pana bhikkhunā santhataṃ kārāpetvā chappesāni dhāretabbaṃ, āre ca channaṃ vasanaṃ taṃ santhataṃ visiñcitvā vā avisiñcitvā vā aññaṃ navaṃ santhataṃ kārāpeyya, aññatra bhikkhu sammateyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Nisesanaṃ santhataṃ pana bhikkhunā kārayamānena parāṇasanthatassa samantā sokitabbīti. Evaṃ āditabbā pana karaṇīyā. Anādicce bhikkhu parāṇasanthatassa samantā sokitabbitthaṃ navaṃ santhataṃ kārapeyya nissaggiyā pācittiyaṃ. Bhikkhuno paneva adinnaṃ ekapadepanassa alakkhaṇalomino paccayo. Ākaṅkhamānena bhikkhunā paṭiggahetabbāni paṭiggahetvā tayajjana paramaṃ sahatthā haritabbāni, sante hārake. Tattha ce antarahārāya santepi hārake nissaggiyā pācittiyaṃ. Evaṃ yo pana bhikkhu aññātikāya bhikkhuniyā alakkhaṇalomine dhovapeyya vā rajjapeyya vā viccchedapeyya vā nissaggiyā pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu cetorūparacatā uggaṇheyya vā uggaṇhapeyya vā yannikaṭṭhataṃ sattiyeyya nissaggiyā pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu nānappakārakaṃ rūpiyasampūharaṃ samāpajjeyya nissaggiyā pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu nānappakārakaṃ kāyavikāyaṃ samāpajjeyya nissaggiyā pācittiyaṃ. Kāsiyavaggo dutiyo. Tesāhaṃ paramaṃ atirekapattoddhāretabbo taṃ atikkāmeyyathā nissaggiyā pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu anapañcabandhanena pattena aññaṃ navaṃ pattaṃ chetāpeyya nissaggiyā pācittiyaṃ. Tena bhikkhunā sappatto bhikkhuparissāya anisiñcitabbo. Yo ca tassa bhikkhu bhikkhuparissāya pattapariyottassa ca tassa bhikkhuno patiṭṭhitabbo, ayaṃ te bhikkhu patto ayupabbhedanīyo adhiretabbo te atikkāmeyyathā, adhiretabbo te ayaṃ tattha samīciṃ. Te ayaṃ tattha samīciṃ. Yāni kho pana hatāni kalyāṇānaṃ bhikkhūnaṃ padesayāni yāni bhesajjāni seyyathīdaṃ, sabbeneva netaṃ telamadhubhāṇetaṃ hatāni paṭiggahetvā sahatthā paramaṃ sannidhikārakaṃ paribhuñjitabbāni, taṃ atikkāmeyyathā nissaggiyā pācittiyaṃ. Bhikkhuno paneva missasesakamahanante bhikkhunā vasekasaṭikā ce paraṃ pariyesitabbā, atha missasesakamahanante katvā nivesetabbaṃ. Evaṃ arena ce missasesakamahanante katvā niveseyya, arenatha missasesakamahanante katvā niveseyya nissaggiyā pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhusassamaṃ cīvaraṃ datvā kappetha anattamano acchindeyya vā acchindapeyya vā nissaggiyā pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu samaṃ sattaṃ viññāpetvā tantiveyyāhi cīvaraṃ viññāpeyya nissaggiyā pācittiyaṃ. Yo bhikkhu paneva aññātiko gahapati vā gahapatānī vā tantiveyyāhi cīvaraṃ viññāpeyya, tatra ce so bhikkhu pubbe appavārito tantiveyyo upasaṅkamitvā cīvare vikappaṃ āpajjeyya, sādhu itihaṃ kho āvuso cīvaraṃ maṃ uddissa viyyati, āyatañca karātavaṭṭhatañca appetañca suvetañca suppavāyitañca suvilekhitañca suviṭṭhacitañca karātavaṭṭhatañca appeva nemama ayampi āyasmantaṃ kañcimataṃ anupaṭijjeyyāmīti, kañcimataṃ anupaṭijjeyyāmīti. Evañca so bhikkhu petvā kañcimataṃ anupaṭijjeyya, antamaso paṇḍapatamantappaṃ nissaggiyā pācittiyaṃ. Tesāhaṃ nikkhitaṃ kati kati me supannamaṃ. Bhikkhuno paneva accikacīvaraṃ uppajjeyya, accikaṃ maññamānena bhikkhunā paṭiggahetabbāni paṭiggahetvā yāvacīvaraṃ kālasamayaṃ nikkhipitabbaṃ, tato ce uttaraṃ nikkhipeyya nissaggiyā pācittiyaṃ. Upāvasaṃ kho pana katikappo nāma yāni kho pana hatāni āraññikāni senāsanāni sasaṅghaṃ sametāni sampādebhayyāni tathārūpe so senāsanesu bhikkhu senāsanesu viharanto ākaṅkhamāno tānaṃ cīvarānaṃ aññataraṃ antaraghare nikkhipeyya, seyya ca tassa bhikkhuno kocideva paccayo tena cīvarena vopavaseyya chārattaparamantena bhikkhuno tena cīvarena vopavaseyya, tato ce vopavasetabbaṃ, tato ce uttaraṃ vopavaseyya nissaggiyā pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu saṅghikaṃ lābhaṃ pariṇataṃ attano paraṇameyya nissaggiyā pācittiyaṃ. Pattavaggo tatiyo. Tattha kho āyasmanto tassa nissaggiyā pācittiyā dhammā. Tatthāyasmante pacchāmi gacchātha parisuddhiyā. Dutiyampi pacchāmi gacchātha parisuddhiyā. Tatiyampi pacchāmi gacchātha parisuddhiyā. Parisuddhetthāyasmanto tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Nissaggiyā pācittiyā niṭṭhitā. Ime kho panāyasmanto dve aniyatā dve pācittiyā dhammā uddesaṃ āgacchanti. Sammajjananumussavīti pācittiyaṃ, āmisavīti pācittiyaṃ, bhikkhupisuññā pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu anupasampannaṃ paṭiccadhammavicayā pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu anupasampannena uttaridvirattirattiṃ sahaseyyaṃ kappeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu mettagāmena sahaseyyaṃ kappeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu mettugamassa uttarichambhaccahetuṃ āmanteseyya aññatra Ayaṃ tattha parisuddhāpekkhena viññū, yo pana bhikkhu matthukemassa antaraddhapañcavaggiyaṃ hetumāsesi ce, aññatra viññūhīna parisuddhāpekkhena paccattayaṃ. Yo pana bhikkhu anupasampannassa ācariyamanussudhammaṃ ārāceyya, buddhasamaṃ paccattayaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhussa duddhāla āpatti anupasampannassa ārāceyya, aññatra bhikkhusammatiyā paccattayaṃ. Yo pana bhikkhu upaddavaṃ gaṇheyya vigaṇhāpeyya vā paccattayaṃ. Musāpetapakkho paṭhamā bhūtakemāpatapaccattayā paccattayaṃ. Aññapetake vihāsake paccattayaṃ. Uccacheppanake khiyyanake paccattayaṃ. Yo pana bhikkhu saṅghikaṃ mañcaṃ vā pīṭhaṃ vā bhiyyaṃ vā ajjhokāse santariyatha vā santarāpetha vā taṃ pakkamanto neva uttarāya uttarāpeyya nāpacchaṃ vikaccheyya paccattayaṃ. Yo pana bhikkhu saṅghike vihāre eseyyaṃ santariyatha vā santarāpetha vā taṃ pakkamanto neva uttarāya uttarāpeyya nāpacchaṃ vikaccheyya paccattayaṃ. Yo pana bhikkhu saṅghike vihāre cīnaṃ pabhūpakataṃ bhikkhuṃ anupagicchanti seyyaṃ kappeyya, yassa sambhito bhavissati, sā pakkamissātīti, etadeva paccattayaṃ katvā nāyaṃ paccattayaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhusaṅgho upeto anatimāno saṅghikā vihārā nikkandeyya vā nikkandeyya vā paccattayaṃ. Yo pana bhikkhu saṅghike vihāre pāravihāsako ariyā ahaññapetakaṃ mañcaṃ vā pīṭhaṃ vā abhinissiteyya vā abhinipaccheyya vā paccattayaṃ. Mahallakaṃ pana bhikkhunā vihāraṃ kariyamānena yuvadvirakassaṃ āḷokasandhiṃ parikkāmeyya, dvidajjhatanassa pariyāyaṃ appahariteyyīti. Atthadaṭṭhabbaṃ, atthadaṭṭhabbaṃ, tato ce uttaraṃ appaharite padete atthadahāya paccattayaṃ. Yo pana bhikkhu cīnasampāṇakaṃ uttikaṃ, yo pana bhikkhu cīnasampāṇakaṃ uttikaṃ tiṇaṃ vā mattakaṃ vā siñceyya vā siñcāpeyya vā paccattayaṃ. Bhūtakemāpakko dutiyo. Yo pana bhikkhu asammato bhikkhuniyā vateyya paccattayaṃ. Sammato ce bhikkhu atthaṅgate suriye bhikkhuniyā vateyya paccattayaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhunūpassayaṃ upasaṅkamatvā avateyya, bhikkhuniyā avateyya paccattayaṃ. Bhikkhu avaneyya aññatra paccattayaṃ. Tatthāyaṃ samayo kilāno hoti bhikkhuniyā, ayaṃ tattha samayo. Yo pana bhikkhu evaṃ vateyya, amhehi sahato bhikkhu bhikkhuniyā avatantīti paccattayaṃ. Yo pana bhikkhu aññātikāya bhikkhuniyā cīvaraṃ dadeyya, aññātaparivaṭṭakā paccattayaṃ. Yo pana bhikkhu aññātikāya bhikkhuniyā cīvaraṃ sappeyya vā sappepeyya vā paccattayaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhuniyā saddhaṃ saṃvidheyya, ekadinamekaṃ paribbājeyya, antimāso ekamantaraṃ aññatra samayo paccattayaṃ. Tatthāyaṃ samayo satthagamanīyo hoti, sassamekasammato samparibhāya, ayaṃ tattha samayo. Yo pana bhikkhu bhikkhuniyā saddhaṃ saṃvidheyya, ekanevaṃ yo pana bhikkhu bhikkhuniyā saddhaṃ saṃvidheyya, ekanevaṃ abhirūheyya, addhakimānaṃ vā addhakimānaṃ vā aññatra adhirūheyya paccattayaṃ. Yo pana bhikkhu jānaṃ bhikkhunī pāribbājakaṃ paṇḍamātaṃ bhuñjeyya, aññatra pubbake samārambhe paccattayaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhuniyā saddhaṃ saṃvidheyya, yo pana bhikkhu bhikkhuniyā saddhaṃ ekaṃ ekāyaraho nisajjaṃ kappeyya paccattayaṃ. Avatapakko tatiyo. Akilānena bhikkhunā eko bhaṇḍo bhuñjitabbo, tato ce uttaraṃ bhuñjeyya paccattayaṃ. Kaṇabhojane aññatra samayo paccattayaṃ. Tatthāyaṃ samayo akilānasamayo, cīvaradānasamayo, cīvarakārasamayo, adinnakamānasamayo, anuvabhirūhanasamayo, mahāsamayo, samaṇabhūtasamayo, ayaṃ tattha samayo. Paramparabhojane aññatra samayo paccattayaṃ. Tatthāyaṃ samayo kilānasamayo, cīvarakārasamayo, ayaṃ tattha samayo. Bhikkhuṃ paneva kālaṃ appakataṃ bhāvaye, evamanthe avihāpehatthaṃ pavāreyya, ekaṃ gamanena dvīti pattapūrā paṭiggahetabbe, tato ce uttaraṃ paṭiggaṇheyya, dvīti pattapūrā paṭiggahetvā nīharatvā bhikkhuhi saddhaṃ sampabhujithabbaṃ, ayaṃ tattha samayo. Yo pana bhikkhu bhūtavī pavārito anatirittena yo pana bhikkhu bhūtavī pavārito anatirittena ghaṭanīye, yo pana bhikkhu bhikkhuṃ bhūtavī, yo pana bhikkhu bhikkhuṃ, yo pana bhikkhu bhūtavī pavārito anatirittena ghaṭanīyena, yo pana bhikkhu bhikkhuṃ bhūtavī pavāritaṃ, yo pana bhikkhu bhūtavī pavāri, yo pana bhikkhu bhūtavī pavāri, yo pana bhikkhu bhikkhuṃ bhūtavī pavāritaṃ anatirittena ghaṭanīyena bhojanīyena vā. Yo pana bhikkhu bhikkhuṃ bhūtavī pavāri, yo pana bhikkhu bhikkhuṃ bhūtavī pavāritaṃ, pavāritaṃ anatirittena ghaṭanīyena vā bhojanīyena vā abhihaṭṭhaṃ pavāreyya, handa bhikkhu khattiyo vā bhuñjeveti ce na āsatanī, bhikkhusammataṃ paccattayaṃ. Yo pana bhikkhu metukemena, yo pana bhikkhu, yo pana bhikkhu vikāle ghaṭanīyaṃ vā bhojanīyaṃ vā khatteyya vā bhuñjeyya vā paccattayaṃ. Yo pana bhikkhu sannidhikaraṃ ghaṭanīyaṃ vā bhojanīyaṃ vā khatteyya vā bhuñjeyya vā paccattayaṃ. Yāni kho pana tāni panitabhojanāni, yāni kho pana tāni panitabhojanāni seyyathī, taṃ sabbaṃ neva nirattaṃ tilamaddupanittaṃ maccho maṃsaṃ gilānañca. Yo pana bhikkhu evarūpāni panitabhojanāni akilāno attano atthāya viññāpetvā bhuñjeyya paccattayaṃ. Yo pana bhikkhu attanamukhadvāraṃ āhāraṃ āhareyya aññatra udakadantapaṇṇā paccattayaṃ. Bhojanapakko catuttho. Yo pana bhikkhu acīlakassa vā pāribbajjakassa vā pāribbajjikāya vā sahatthā ghātanāya vā ābhājanāya vā tatheva pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu evaṃ vadeyya: Ehāvuso gāmaṃ vā nigamaṃ vā paṇeyya, pabbājissāmīti, tassa depetvā vā adhepetvā vā āyojeyya, gacchāvuso nāmeteyya, saddhaṃ katvā eva nisajja vā phāso hoti, ekākasmiṃ katvā vā nisajja vā, ekākasmiṃ katvā vā nisajja vā phāso hotīti, etadeva paccayaṃ katvā nāyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu sabhojane kāle anupagacca nisajjaṃ kappeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu mattukammena raho padijjhane āsane nisajjaṃ kappeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu mattukammena ekākāya raho nisajjaṃ kappeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu nimantitā sabhatā samena santā bhikkhūnaṃ paribhattaṃ pacchābhattaṃ vā kaleso ca rataṃ āpajjeyya aññatra samayo, pācittiyaṃ. Tatthāyaṃ samayo: cīvaradinasamayo, acīvarakārasamayo, aññātattasamayo. Agilānena bhikkhunā cātumāsaṃ paccāya pavāraṇā sāditabbā aññatra niccappavāraṇāya, sāditabbā aññatra pana pavāraṇāya, aññatra niccappavāraṇāya, tato ce uttaraṃ sādiyeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu aññātaṃ senaṃ desanāya gaccheyya aññatra tathārūpapaccayo, pācittiyaṃ. Seyyo cetassa bhikkhuno kaccidepa paccayo senaṃ gamanīyā dvirattatirattaṃ tena bhikkhunā senāya vesatabbaṃ, tato ce uttaraṃ veseyya, pācittiyaṃ. Dvirattatirattaṃ ce bhikkhu senāya vesamāno aññātikaṃ vā pālakaṃ vā senābhujagaṃ anikatesanaṃ vā gaccheyya, pācittiyaṃ. Acīlakavaggo pañcamo. Surāmerayapāne pācittiyaṃ. Aṅgulipatake pācittiyaṃ. Uttakahissadhamme pācittiyaṃ. Anantariye pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhuṃ bhāsapeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu agilāno vā sahevo na bhikkhu cuttuṃ samādaheyya vā samādahāpeyya vā aññatra tathārūpapaccayo, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu araṇṇandhamesā nahāyeyya aññatra samayo, pācittiyaṃ. Tatthāyaṃ samayo: tiyādo meso satta akamhānanti vasannassa paṭhamameso acete andhatiyameso anāhasamayo parālāhasamayo gilānasamayo kāmasamayo adinnāgamanasamayo vedavotthasamayo ñātatthasamayo. Navaṃ pana bhikkhunā cīvaraṃ lābhena tiṇṇaṃ dubbaṇṇakaraṇānaṃ aññataraṃ dubbaṇṇakaraṇaṃ dhāretabbaṃ, kāretabbaṃ, dhāretabbaṃ. Navaṃ pana bhikkhunā cīvaraṃ lābhena tiṇṇaṃ dubbaṇṇakaraṇānaṃ aññataraṃ dubbaṇṇakaraṇaṃ, tiṇṇaṃ dubbaṇṇakaraṇaṃ ādettabbaṃ nīlaṃ vā kaṭṭhamaṃ vā kalāsamaṃ vā, ādettabbaṃ nīlaṃ vā kaṭṭhamaṃ vā kalāsamaṃ vā. Natthi ce bhikkhu tiṇṇaṃ dubbaṇṇakaraṇānaṃ aññataraṃ dubbaṇṇakaraṇaṃ navaṃ cīvaraṃ paribhuñjeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhussa vā bhikkhuniyā vā sikkhamānāya vā sāmaṇerassa vā sāmaṇeriyā vā samaṃ cīvaraṃ vikappetvā apaccaddhirakaṃ paribhuñjeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhussa pattaṃ vā cīvaraṃ vā nisīdanaṃ vā sujjagāraṃ vā kāyabandhanaṃ vā apanidheyya vā apanidhepeyya vā antamasohaṃ bhikkhave, pācittiyaṃ. Sarāpaṇavaggo chaṭṭho. Yo pana bhikkhu sañcicca pāṇaṃ jīvitā voropeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu cīnaṃ sappāṇakaṃ udakaṃ paribhuñjeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu cīnaṃ yathādhammaṃ niyatādhikaraṇaṃ punakkāmeyya akateyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhussa cīnaṃ duṭṭhullaṃ āpattaṃ upasampādeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu paricchadeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu cīnaṃ ūnavijjitaṃ vassaṃ puggalaṃ upasampādeyya, sa ca puggalo anupasampanno, te ca bhikkhū kekāraha icchantasmaṃ, sa ca puggalo anupasampanno, te ca bhikkhū kekāraha icchantasmaṃ, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu cīnaṃ theyyasandhena saddhaṃ sambidheyya, ekaddhena maggaṃ paripāceyya antamaso gāmantarampi, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu mattukammena saddhaṃ sambidheyya, ekaddhena maggaṃ paripāceyya antamaso gāmantarampi, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu evaṃ vadeyya: Tathāhaṃ bhagavata dhammaṃ desitaṃ ācikkhāmi, yathā yeme antarāyikā dhamme vata bhagavatā te padesevata niraṃ antarāyāyāti. Evañca so bhikkhu bhikkhū āvajjamāno evamassa vacanāya, me Āyasmā evaṃ avaca bhagavatā apaccaññāya sādhu bhagavatā abhikkāmuṃ. Bhikkhave, evaṃ vateyya anekapariyāyena āvuso antarāyikā dhammavaraṃ bhagavatā alañca te parisevataṃ antarāyāyāti. Evañca so bhikkhu bhikkhūhi pañcameno tatheva puggalena so bhikkhu bhikkhūhi yāvatatiyañcasmino bhāsetabbo tassa paṭinissaggāya yāvatatiyañcasmino bhāseyya no taṃ paṭinissaññeyya accayantaṃ kusalaṃ no ce paṭinissaññeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu cinnaṃ tathā vidhinā bhikkhunā akatena dhammena taṃ tattha paṭinissaṭṭhāya saddhaṃ sambhuñjeyya vaseyya saha vicayaṃ kappeyya pācittiyaṃ. Samaṇo tassa pacce evaṃ vateyya tathāhaṃ bhagavatā dhammaṃ desitaṃ ācikkhāmi yathā yeme antarāyikā dhammavaraṃ bhagavatā te paṭisevataṃ antarāyāyāti. Sa samaṇo tassa bhikkhu evamassa avacanīyo me āvuso antarāyikā dhammavaraṃ bhagavatā te paṭisevataṃ niraṃ antarāyāyāti. Sa samaṇo tassa bhikkhu evamassa avacanīyo me āvuso samaṇo tassa avacanīyo me āvuso evaṃ avaca me bhagavatā samaṇo tassa evaṃ avaca me bhagavatā apaccaññāya sādhu bhagavatā abhikkāmuṃ. Bhikkhave, evaṃ vateyya anekapariyāyena āvuso samaṇo tassa antarāyikā dhammavaraṃ bhagavatā alañca pana te paṭisevataṃ antarāyāyāti. Evañca so samaṇo tassa bhikkhu evañcameno tatheva puggalena so bhikkhu sa samaṇo tassa bhikkhu evañcameno bhikkhu evamassa avacanīyo cātake te āvuso samaṇo tassa na ceva so bhikkhave satthā paṭinissetabbo yampaccaññe samaṇo tassa dverattirattasahassāya labhate bhikkhave saddhaṃ dverattirattasahassāya sabbepi natthidārepi vinassati. Yo pana bhikkhu cinnaṃ tathā nidassitaṃ samaṇo tassa upalappeyya vā upaṭṭhappeyya vā sambhuñjeyya vā saha vicayaṃ kappeyya pācittiyaṃ. Sampannakāvakko sattamo. Yo pana bhikkhu bhikkhūhi saha dhammikaṃ vacameno evaṃ vateyya na tāvāhaṃ āvuso etasmiṃ sikkhāpade sikkhāsāmi yeva nāyaṃ bhikkhu bhajjataṃ vinayadharaṃ paripucchāmīti pācittiyaṃ. Sakkhimenena bhikkhave bhikkhunā āññātabbaṃ paripucchetabbaṃ paripañhātabbaṃ yatha samīcaṃ. Yo pana bhikkhu pātimokkhe etasmiṃ evaṃ vateyya kappannamhe khattiyagottake sikkhāpadehi aṭṭhatehi yāvadeva kokacāya viheseyya vilekheyya saṃvattetīti sikkhāpade vivaṇṇanake pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu avadhyamisaṃ uddesaṃ, yo pana bhikkhu avadhyamisaṃ pātimokkhe etasmiṃ, yo pana bhikkhu avadhyamisaṃ pātimokkhe etasmiṃ evaṃ vateyya idānimhe kho ahaṃ cināmi ayaṃ byākaradhammo sattakato sattāpariyāpanno avadhyamisaṃ uddesaṃ āgacchatīti. Tañca bhikkhu aññe bhikkhū cineyyo nisannappabbaṃ iminā bhikkhunā dvittikkhattuṃ pātimokkhe etasmiṃ ko pana vedo bhayyo tena ca tassa bhikkhuno aññāṇakena monti atha yañca yathādhammo karitabbo atra ca samāropitabbo. Tassa te āvuso alibhi tassa te dolaṭṭhaṃ yanthaṃ pātimokkhe etasmiṃ na sādhukaṃ aṭṭhakatvā manasikarosīti mohanake iti tasmā pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhussa kupito anattamano, yo pana bhikkhu bhikkhussa kupito anattamano pahāraṃ tateyya, yo pana bhikkhu bhikkhussa kupito anattamano pahāraṃ tateyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhussa kupito anattamano tilasantakaṃ ugghāreyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhuṃ kupito anattamano, yo pana bhikkhu bhikkhuṃ amūlakena saṅgītisesena no daṃseyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhussa sañcicca kokaccaṃ appaṭiheyya itissa muhuttam pabhāso bhavissatīti etadeva paccayaṃ katvāna pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhūnaṃ bhaṇḍane cetanaṃ gilāne cetanaṃ vividhe paṇṇanaṃ apassattaṃ yaṃ ime bhaṇḍe santi taṃ sassamīti etadeva paccayaṃ katvāna pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu dhammikānaṃ kāmānaṃ chandetatvā pacchākheyya na dhammaṃ āpajjeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu saṅghe vinajjhāya kathāyaṃ vattamānāya chande aṭṭhatvā atthāyāsanapakameyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu samaggena saṅghe cīvaraṃ datvā pacchākheyya na dhammaṃ āpajjeyya yathāsanthataṃ bhikkhu saṅghikaṃ liyabhaṃ pariṇātabbanti pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu cinnaṃ Yo pana bhikkhu cinasaṅkhikaṃ lābhaṃ parinamaye, puggalassa parinamaye, puggalassa. Yo pana bhikkhu cinasaṅkhikaṃ lābhaṃ parinataṃ puggalassa aparinamāya pācittiyaṃ. Sahadhammikavaggo aṭṭhamo. Yo pana bhikkhu raññughataya sambuddhe pisantassa anikkhantaricchikā nikkhantaratanake pubbe aparisampāditvā taṃ antahakhilaṃ atikkāmeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu ratanaṃ ve ratanasammataṃ ve aññatra ajjhirime ve ajjhipasaṭṭhā ve uggaṇheyyo ve uggaṇhapeyyo ve pācittiyaṃ. Ratanaṃ ve pana bhikkhunā ratanasammataṃ ve ajjhirime ve ajjhipasaṭṭhe ve uggahetvā ve uggahapetvā ve nikkhipetabbaṃ, yassa bhavissati so harissati, so harissatīti ayaṃ tattha samiyyaṃ. Yo pana bhikkhu santaṃ bhikkhuṃ anāpajjaṃ vikāle kimaṃ bhavisseyya aññatra tathārūpaṃ ajjhāyikā karaṇīyā pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu atthamayaṃ ve dantamayaṃ ve vasanattamayaṃ ve sajjākāraṃ kārapeyya bhedanakaṃ pācittiyaṃ. Navaṃ pana bhikkhunā mañcaṃ ve pīṭhaṃ ve kārayamānena aṭṭhaṅgulapatakaṃ kāritabbaṃ sokkaṭaṅgulena aññatra adhimeyya āḍanīyā taṃ atikkāmeyya atha chedanakaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu mañcaṃ ve pīṭhaṃ ve tolonaddhaṃ kārapeyya atinīlakaṃ pācittiyaṃ. Nisīdanaṃ pana bhikkhunā kārayamānena pamāṇakaṃ kāritabbaṃ tatra taṃ pamāṇaṃ tisaṃ dve vidatthiyo sokkaṭavidatthiyā tiriyañca vidattiyo tiriyaṃ tiriyañca dasa vidatthi taṃ atikkāmeyya atha chedanaṃ pācittiyaṃ. Kaṇḍopaṭichhandaṃ pana bhikkhunā kārayamānena pamāṇakaṃ kāritabbā tatra taṃ pamāṇaṃ tisaṃ catussā vidattiyo sokkaṭavidatthiyā tiriyaṃ dve vidattiyo taṃ atikkāmeyya atha chedanaṃ pācittiyaṃ. Vasīkasarikkhaṃ pana bhikkhunā kārayamānena pamāṇakaṃ kāritabbā tatra taṃ pamāṇaṃ tisaṃ cha vidattiyo tiriyaṃ satthatthā bhikkhū tiriyaṃ aṭṭhateyyā taṃ atikkāmeyya atha chedanaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu sokkaṭacīvarapamāṇaṃ cīvaraṃ kārapeyya atirekaṃ vicchedanaṃ pācittiyaṃ. Tatra taṃ sokkaṭassa sokkaṭacīvarapamāṇaṃ navaṃ tisaṃ nava vidattiyo sokkaṭavidatthiyā sattantā bhikkhū tiriyañca vidattiyo tiriyañca vidattiyo itaṃ sokkaṭassa sokkaṭacīvarapamāṇaṃ. Ratanavaggo navamo. Tattha kho āyasmanto dvenavuti pācittiyadhamme tatthāyasmanto ime kho tattha kho āyasmanto dvenavuti pācittiyadhamme tatthāyasmanto pacchāmi gacchātha parisuddhe. Dutiyampi pacchāmi gacchātha parisuddhe. Tatiyampi pacchāmi gacchātha parisuddhe. Parisuddhetthāyasmanto tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Pācittiyā niṭṭhitā. Ime kho panāyasmanto cattāro pāṭidesanīyadhammā. Yo pana bhikkhu aññātikāya bhikkhuniyā antaragharaṃ pavattayā. Yo pana bhikkhu aññātikāya. Ime kho panāyasmanto cattāro pāṭidesanīyadhammā uddesaṃ āgacchanti. Yo pana bhikkhu aññātikāya bhikkhuniyā antaragharaṃ pavattayā tato khādanīyaṃ ve bhojanīyaṃ ve sahatthā paṭiggahetvā khādeyya vā bhuñjeyya vā pāṭidesetabbaṃ tena bhikkhunā girahaṃ āvuso dhammaṃ āpajjaṃ sampajjaṃ pāṭidesanīyaṃ taṃ pāṭidesemīti. Bhikkhū paneva kulesu nimantitā bhuñjanti, tatra ce bhikkhunī vosāsamena rūpatiṭṭhā hoti, ete suppam tiṭṭha, ete odanam tiṭṭhāti. Tehi bhikkhūhi sā bhikkhunī apasatthitabbī, apasakkatvā bhikkhunīyeva bhikkhū bhuñjantīti. Ekassapi ce bhikkhuno na pāṭibheseyya taṃ bhikkhunaṃ apasatthitaṃ, apasakkatvā bhikkhunīyeva bhikkhū bhuñjantīti pāṭidesetabbaṃ tehi bhikkhūhi girahaṃ āvuso dhammaṃ āpajjaṃ asampajjaṃ pāṭidesanīyaṃ taṃ pāṭidesemīti. Yāni kho panattāni sikkhasammatāni kulāni, yo pana bhikkhu tathārūpesu sasaṅghasammatesu kulesu Kơ lĕ sŏng, pāpā āmantitā. Agilāno ghataneyyāṃ ve bhojaneyyaṃ ve sahatthā, appaṭighātaṃ vā ghatayeyyā ve bhuñjeyya ve appaṭisetabbaṃ. Tena bhikkhunā kerahaṃ āvusothāmāpaccaṃ asampaccaṃ paṭisevaneyyaṃ, taṃ paṭisevitabbaṃ. Yāni kho pana tāni āraññakāni senāsanāni saṅghasammetāni samparibbājayāni. Yo pana bhikkhu tathārūpesu senāsanesu viharanto pabbe appaṭisaṃviditaṃ ghataneyyāṃ ve bhojaneyyaṃ ve ācirame sahatthā. Ācirame sahatthā paṭiggahetabbaṃ. Paṭiggahetvā agilāno ghataneyyāṃ ve ghateyya ve bhuñjeyya ve appaṭisetabbaṃ. Tena bhikkhunā kerahaṃ āvusothāmāpaccaṃ asampaccaṃ paṭisevaneyyaṃ, taṃ paṭisevitabbaṃ. Uttarattha kho āyasmanto cattāro paṭisevanāyadhammā. Tatthāyasmanto pacchāmi gacchātha parisuddhiyā, dutiyampi pacchāmi gacchātha parisuddhiyā, tatiyampi pacchāmi gacchātha parisuddhiyā, parisuddhetthāyasmanto, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Paṭisevanāya naṭṭhitā. Ime kho panāyasmanto pañcasatā sikkhāyadhammā uddesaṃ āgacchanti. Parimaṇḍalaṃ nivesesamīti sikkhā karaṇīyā. Parimaṇḍalaṃ parūpesamīti sikkhā karaṇīyā. Sapariyājanaṃ antaraghare gamissamīti sikkhā karaṇīyā. Sapariyājanaṃ antaraghare nisīdissamīti sikkhā karaṇīyā. Sasaṃvataṃ antaraghare gamissamīti sikkhā karaṇīyā. Sasaṃvataṃ antaraghare nisīdissamīti sikkhā karaṇīyā. Akkhatacakkhuṃ antaraghare gamissamīti sikkhā karaṇīyā. Akkhatacakkhuṃ antaraghare nisīdissamīti sikkhā karaṇīyā. Nakkhattakāraṃ antaraghare gamissamīti sikkhā karaṇīyā. Nakkhattakāraṃ antaraghare nisīdissamīti sikkhā karaṇīyā. Parimaṇḍalavaggo paṭhamā. Naaccaggikāya antaraghare gamissamīti sikkhā karaṇīyā. Naaccaggikāya antaraghare nisīdissamīti sikkhā karaṇīyā. Appasatto antaraghare gamissamīti sikkhā karaṇīyā. Appasatto antaraghare nisīdissamīti sikkhā karaṇīyā. Nakāyappacālakaṃ antaraghare gamissamīti sikkhā karaṇīyā. Nakāyappacālakaṃ antaraghare nisīdissamīti sikkhā karaṇīyā. Napihuppacālakaṃ antaraghare gamissamīti sikkhā karaṇīyā. Napihuppacālakaṃ antaraghare nisīdissamīti sikkhā karaṇīyā. Nasīsappacālakaṃ antaraghare gamissamīti sikkhā karaṇīyā. Nasīsappacālakaṃ antaraghare nisīdissamīti sikkhā karaṇīyā. Accaggikavaggo dutiyo. Nakhābhāgataṃ antaraghare gamissamīti sikkhā karaṇīyā. Nakhābhāgataṃ antaraghare nisīdissamīti sikkhā karaṇīyā. Naakaṇṭhitaṃ antaraghare gamissamīti sikkhā karaṇīyā. Naakaṇṭhitaṃ antaraghare nisīdissamīti sikkhā. Naakaṭikāya antaraghare gamissamīti sikkhā karaṇīyā. Napallatthakāya antaraghare nisīdissamīti sikkhā karaṇīyā. Chhabbasattissarūpā sakkaccamantapattaṃ. Sakkaccamantapattaṃ paṭiggahesamīti sikkhā karaṇīyā. Pattasaññamantapattaṃ paṭiggahesamīti sikkhā karaṇīyā. Samasūpakamantapattaṃ paṭiggahesamīti sikkhā karaṇīyā. Samatattakamantapattaṃ paṭiggahesamīti sikkhā karaṇīyā. Gambhīrakavaggo tatiyo. Sakkaccamantapattaṃ bhuñjissamīti sikkhā karaṇīyā. Pattasaññamantapattaṃ bhuñjissamīti sikkhā karaṇīyā. Sappātiyānamantapattaṃ bhuñjissamīti sikkhā karaṇīyā. Samasūpakamantapattaṃ bhuñjissamīti sikkhā karaṇīyā. Natthupādo āmantayitabbamantapattaṃ bhuñjissamīti sikkhā karaṇīyā. Nasūpaṃ vibhajanaṃ ve paṭicchādissāmi bhiyyo kammacittaṃ āpatteyāti sikkhā karaṇīyā. Yo nasūpaṃ ve ādānaṃ ve agilāno attano atthāya viññāpetvā bhuñjissamīti sikkhā karaṇīyā. Na ājānasaññā parisampattaṃ ālokassamīti sikkhā karaṇīyā. Na timmahandhakāpalaṃ karissamīti sikkhā karaṇīyā. Parimaṇḍale ālappaṃ karissamīti sikkhā karaṇīyā. Saccakavaggo pañcamo. Saccakavaggo catuttho. Na anāhaṭikapāle mukhadvāraṃ vivarissamīti sikkhā karaṇīyā. Na bhuñjamāno sappāṇatthaṃ mukhe pakkhepissamīti sikkhā karaṇīyā. Na sakapālena mukhena byāharissamīti sikkhā karaṇīyā. Na puṇḍakkheppakaṃ bhuñjissamīti sikkhā karaṇīyā. Na kapālapacchādakaṃ bhuñjissamīti sikkhā karaṇīyā. Na avikaṇakārakaṃ bhuñjissamīti sikkhā karaṇīyā. Na hatthaniddhunakaṃ bhuñjissamīti sikkhā karaṇīyā. Na saddappākārakaṃ bhuñjissamīti sikkhā karaṇīyā. Na jivhānicchārakaṃ bhuñjissamīti sikkhā karaṇīyā. Na capucapukārakaṃ bhuñjissamīti sikkhā karaṇīyā. Kapālavaggo pañcamo. Na sarūsarūkārakaṃ bhuñjissamīti sikkhā karaṇīyā. Na hatthanillehakaṃ bhuñjissamīti sikkhā karaṇīyā. Na patthanillehakaṃ bhuñjissamīti sikkhā karaṇīyā. Na ardhanillehakaṃ bhuñjissamīti sikkhā karaṇīyā. Na sāmisena hatthena panīyathālakaṃ antaraghare paṭiggahesamīti sikkhā karaṇīyā. Na sasaṭṭhakaṃ pattadhovanaṃ antaraghare chaḍḍessamīti sikkhā karaṇīyā. Samataṃ sabhojanaṃ paṭisaṃyuttā chattapāṇassa agilānā saddhammaṃ desessamīti sikkhā karaṇīyā. Na taṇḍapāṇassa agilānā saddhammaṃ desessamīti sikkhā karaṇīyā. Na sattapāṇassa agilānā saddhammaṃ desessamīti sikkhā karaṇīyā. Na vattabhā nāssa gilānā saddamanussāvesanti sikkhaṃ karaṇīyaṃ asarusaruvaggho. Chattho na pādukāruḷhassa gilānā saddamanussāvesanti sikkhaṃ karaṇīyaṃ, na pahānāruḷhassa gilānā saddamanussāvesanti sikkhaṃ karaṇīyaṃ, na yānagatassa gilānā saddamanussāvesanti sikkhaṃ karaṇīyaṃ, na sayanagatassa gilānā saddamanussāvesanti sikkhaṃ karaṇīyaṃ, na pallatthakāyanissannassa gilānā saddamanussāvesanti sikkhaṃ karaṇīyaṃ, na vitthitassesassa gilānā saddamanussāvesanti sikkhaṃ karaṇīyaṃ, na akkanthitassesassa gilānā saddamanussāvesanti sikkhaṃ karaṇīyaṃ, na chamiyā nisīditabbaṃ āsane nisannassa gilānā saddamanussāvesanti sikkhaṃ karaṇīyaṃ, na ca āsane nisannassa gilānā saddamanussāvesanti sikkhaṃ karaṇīyaṃ, na ṭhitā nisannassa gilānā saddamanussāvesanti sikkhaṃ karaṇīyaṃ, na pacchato gacchanto purato gacchantassa gilānā saddamanussāvesanti sikkhaṃ karaṇīyaṃ, na appathena gacchanto pathena gacchantassa gilānā saddamanussāvesanti sikkhaṃ karaṇīyaṃ. Sālassa dhammadessanāpaṭisaṃyuttā. Na ṭhitā agilāno acāraṃ vippasannaṃ vā karissāmīti sikkhaṃ karaṇīyaṃ, na harati agilāno acāraṃ vippasannaṃ vā kheḷaṃ vā karissāmīti sikkhaṃ karaṇīyaṃ, na udake agilāno acāraṃ vippasannaṃ vā kheḷaṃ vā karissāmīti sikkhaṃ karaṇīyaṃ. Tayyappakaṇṇakā. Na ṭhitā pādukāruḷho. Sattamho atha kho āyasmanto pañcasattāti sikkheyya. Dveme tatthāyasmanto pacchāmi gacchātha parisuddhiyā. Dutiyampi pacchāmi gacchātha parisuddhiyā. Tatiyampi pacchāmi gacchātha parisuddhiyā. Parisuddhetthāyasmanto tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi sikkheyya. Na ṭhitā. Ime kho panāyasmanto satta adhikaraṇasamathā dhammā odhisaṃ āgacchanti. Uppannuppannānaṃ adhikaraṇānaṃ samathā vūpasamāya asammukhā vinayo ṭhitabbo, sati vinayo ṭhitabbo, amūḷho vinayo ṭhitabbo, pariyañca karitabbaṃ, yebhuyyasikā tassappaveyyāsikā, tena va dārakāti. Atha kho āyasmanto satta adhikaraṇasamathā dhammā tatthāyasmanto pacchāmi gacchātha parisuddhiyā. Dutiyampi pacchāmi gacchātha parisuddhiyā. Tatiyampi pacchāmi gacchātha parisuddhiyā. Parisuddhetthāyasmanto tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Adhikaraṇasamathā. Na ṭhitā. Atha kho panāyasmanto nitinnaṃ, atha cattāro pārājikā dhammā, atha terasa saṅghādisesā dhammā, atha dvenayatā dhammā, atha dassanisikkiyā pācittiyā dhammā, atha dvenavuti pācittiyā dhammā, atha cattāro paridesanīyā dhammā, atha pañcasattāti sikkheyya dhammā, atha satta adhikaraṇasamathā dhammā, ettakantassa bhikkhave ettakantassa bhikkhave sattakattaṃ sattapariyāpannaṃ avadhyamisaṃ odhisaṃ āgacchati. Tattha sabbeheva samaggehi sammādhammehi avivattamānehi sikkhitabbanti voṭṭhāropi so. Na ṭhitā bhikkhu pātimokkhaṃ. Na ṭhitaṃ. Parimaṇḍale nivesissāmīti sikkhaṃ karaṇīyaṃ. Parimaṇḍale paribhussāmīti sikkhaṃ karaṇīyaṃ. សល់យ៉ាងប្រឹងគ្រូដូចតែស្គាល់គ្នាសុខវេទនា ភ័យ វ៉ាស្ដាប់ធម្មតាចាំប្រឹង ភ័យ មកឡើងវ៉ាស្ដាប់ ធម្មតា Ime kho panāyasmanto pañca បើយើងលឿន Ime kho panāyasmanto pañcasattāti sikkheyya dhammā odhisaṃ āgacchanti. Parimaṇḍale nivesissāmīti sikkhaṃ karaṇīyaṃ. Parimaṇḍale paribhussāmīti sikkhaṃ karaṇīyaṃ. Suppaṭicchannattarakāre gamissāmīti sikkhaṃ karaṇīyaṃ. Suppaṭicchannattarakāre nisīdissāmīti sikkhaṃ karaṇīyaṃ. Sassantuttarākāre gamissāmīti sikkhaṃ karaṇīyaṃ. ចឹងមក នេះសូត្រធម៌ អា លោកចង់ Suṇātu me bhante saṅgho, acyuposatho paṇṇaraso, yadi saṅghassa pattakallaṃ, saṅgho uposathaṃ kareyya, pātimokkhaṃ uddiseyyagghaṃ, saṅghassa pubbakiccaṃ parisuddhaṃ, āyasmanto ārocetha pātimokkhaṃ uddisissāmi, taṃ sabbe vasantā sādhukaṃ suṇāma manasikaroma, yassa siyā āpatti sā āvikareyya, asantiyā āpattiyā, taṇhi bhavitabbaṃ, taṇhi bhavena kho panāyasmanto parisuddheti vedissāmi, yathā kho pana paccekapuṭṭhassa veyyākaraṇaṃ hoti, evamevaṃ evarūpāya parisāya yāvatatiyaṃ anussāvitaṃ hoti. Yo pana bhikkhu yāvatatiyaṃ anussāviyamāno saramāno santaṃ āpattiṃ nevikareyya, sampajāne musāvādassa hoti, sampajāne musāvādo kho panāyasmanto antarāyiko dhammo vodabbe kavata, tasmā saramānena bhikkhunā āpannena visuddhibhāgena santī āpatti āvikātabbā, āvikatā hissa phāsu hoti. Uddhaṃ kho Panāyasmanto niyyānikaṃ tatthāyasmanto pacchāmi kaccattapārisajjī. Dutiyampi pacchāmi kaccattapārisajjī. Tatiyampi pacchāmi kaccattapārisajjī. Pārisajjatthāyasmanto tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Niyyānikaṃ niṭṭhitaṃ. Tatra me cattāro pārājikā dhammā uddesaṃ āgacchanti. Yo pana bhikkhu bhikkhūnaṃ sikkhāsājīvasamāpannā sikkhaṃ apaccaggayha tuppalāyaṃ anavikatvā methunaṃ dhammaṃ paṭiseveyya antamaso tiracchānagatāyapi, pārājikā honti asaṃvasā. Yo pana bhikkhu gāme vā araññe vā attānaṃ theyyasaṅkhātaṃ ādiyeyya yathārūpe attanitiyanireyyacino cāraṃ gahetvā haneyyaṃ vā bandheyyaṃ vā pabbājeyyaṃ vā carase bhīrose malahase thenose tathārūpaṃ bhikkhu attānaṃ ādiyamāno ayampi pārājikā honti asaṃvasā. Yo pana bhikkhu sañcicca manussaviggahaṃ jīvitā voropeyya satthahārakaṃ vā sampariyeseyya maraṇavaṇṇaṃ vā saṃvaṇṇeyya maraṇāya vā samādapeyya: Ambho purisa, khandhehi minā pāpakena dujjīvitena matante jīvitassāyati. Iti cettamano cittasaṅkappo anekapariyāyena maraṇavaṇṇaṃ vā saṃvaṇṇeyya maraṇāya vā samādapeyya, ayampi pārājikā honti asaṃvasā. Yo pana bhikkhu anabhijānaṃ uttarimanussadhammaṃ attūpanāyikaṃ ariyamaññaṃ rayyaññena dassanasamudācareyya: Iti jānāmi, iti passāmīti. Tattha aparena samayena samanuggāhiyamāno vā asamanuggāhiyamāno vā apannavisuddhāpekkho evaṃ vadeyya: Ajānamevaṃ avusā avaccaṃ jānāmi, apassaṃ passāmi, tañca musā vilapati, aññatra adhimānā, ayampi pārājikā honti asaṃvasā. Tattha kho āyasmanto cattāro pārājikā dhammā. Yesaṃ bhikkhu aññataraṃ vā aññataraṃ vā āpajjitvā na labhati bhikkhūhi saddhaṃ saṃvasaṃ, yathā pure tathā pacchā, pārājikā honti asaṃvasā. Tatthāyasmanto pacchāmi kaccattapārisajjī. Dutiyampi pacchāmi kaccattapārisajjī. Tatiyampi pacchāmi kaccattapārisajjī. Pārisajjatthāyasmanto tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Pārājikattiṃso niṭṭhitaṃ. Ime kho panāyasmanto tirassa saṅghādisesā dhammā uddesaṃ āgacchanti. Sañcittanīkasukkavisaṭṭhe aññatra supinantasaṅghādisesā. Yo pana bhikkhu attano vippamāṇatena cittena methugāmena saddhaṃ kāyasaṃsaggaṃ uppapajjeyya hatthagāhaṃ vā veṇḍagāhaṃ vā aññatarassa vā aññatarassa vā aṅgassa parāmasanaṃ, saṅghādisesā. Yo pana bhikkhu attano vippamāṇatena cittena methugāmaṃ duṭṭhārahi vijjāhi abhāseyya yathātaṃ yo vā yo vā taṃ methunūpasañhitāhi, saṅghādisesā. Yo pana bhikkhu attano vippamāṇatena cittena methugāmassa santike atthakāmaṃ paricareyya yāvannāmaṃ bhāseyya etadaggaṃ bhagini paricareyyānaṃ yamīdisaṃ sīlavantaṃ kalyāṇadhammaṃ brahmacariyaṃ etena dhammena paricareyyāti methunūpasañhitena, saṅghādisesā. Yo pana bhikkhu sañcarittaṃ samāpajjeyya atthāya vā purisamāyaṃ purisassa vā atthamāyaṃ ñeyyattaneva carattaneva antamaso taṅkhaṇikāyapi, saṅghādisesā. Saññatthikāya pana bhikkhunā kuṭaṃ kārayamānena assāmikaṃ aṭṭhatiṃsaṃ pamāṇikā kāritabbā. Tatridaṃ pamāṇaṃ tikkesa vittassa vidatteyya sakkatā vidatteyya thereyya tatra bhikkhū abhinetabbā vatthudesanāya. Tehi bhikkhūhi vatthuṃ desetabbaṃ anārambhā saparikkamanaṃ. Sārambhe ce bhikkhu vatthusmiṃ aparikkamane saññatthikāya kuṭaṃ kāreyya bhikkhove anabhineyya vatthudesanāya pamāṇaṃ vā atikkāmeyya, saṅghādisesā. Mahallakaṃ pana bhikkhunā vihāraṃ kārayamānena sassāmikaṃ aṭṭhatiṃsaṃ pamāṇikaṃ bhikkhū abhinetabbā vatthudesanāya. Mahallakaṃ pana bhikkhunā vihāraṃ kārayamānena sassāmikaṃ aṭṭhatiṃsaṃ bhikkhū abhinetabbā vatthudesanāya. Tehi bhikkhūhi vatthuṃ desetabbaṃ anārambhaṃ saparikkamanaṃ. Sārambhe ce bhikkhu vatthusmiṃ aparikkamane mahallakaṃ vihāraṃ kāreyya bhikkhove anabhineyya vatthudesanāya, saṅghādisesā. Yo pana bhikkhu bhikkhuṃ duṭṭhaṃ dosaṃ āpaditvā amūlakena pārājikena dhammena anuddeseyya appeva nāma naṃ imamhā brahmacariyā cāveyyanti. Tattha aparena samayena samanuggāhiyamāno vā asamanuggāhiyamāno vā amūlakañceva taṃ adhikaraṇaṃ hoti bhikkhū ca dosaṃ paṭiṭṭhāti, saṅghādisesā. Yo pana bhikkhu bhikkhuṃ duṭṭhaṃ dosaṃ āpaditvā aññāpakkiyassa adhikaraṇassa kañci tesaṃ lesamāttaṃ uppādeyya pārājikena dhammena anuddeseyya appeva nāma naṃ imamhā brahmacariyā cāveyyanti. Tattha aparena samayena samanuggāhiyamāno vā asamanuggāhiyamāno vā aññāpakkiyañceva taṃ adhikaraṇaṃ hoti kañci tesaṃ lesamāttaṃ uppādinnā bhikkhū ca dosaṃ paṭiṭṭhāti, saṅghādisesā. Yo pana bhikkhu samaggassa saṅghassa bhedāya pārakāmiyabbhetana saṃvattanikaṃ vā adhikaraṇaṃ samādiyya paggayhatiṭṭheyya, so bhikkhu bhikkhūhi evamassa vacanīyaṃ: Me āyasmā samaggassa saṅghassa bhedāya pārakāmiyabbhetana saṃvattanikaṃ vā adhikaraṇaṃ samādiyya paggayha aṭṭhāsi, sammetāyasmā saṅghena, samaggo hi saṅgho, Sammodamāno abhivādamāno āgañchati sabbasā viharati. Evañca so bhikkhu bhikkhave pūjamāno tatheva paggaṇheyya. So bhikkhu bhikkhave yāvatatiyaṃ samaṇabhiyā chetabbo, tassa parinissaggiya. Yāvatatiyaṃ samāno bhesayamāno taṃ parinissajjeyya. Acetaṃ kusalaṃ, no ce parinissajjeyya. Saṅghe disesa. Tasseva kho pana bhikkhussa bhikkhavo ante anuvattakā ekavettakā ekave dvevette yāvette evaṃ vatteyyaṃ me āyasmanto etaṃ bhikkhaṃ kañci āpajjotha dhammavidhi ca bhikkhu vinayavidhi ca bhikkhu amhākañci ca bhikkhu chandañca ruciñca atīva voharati yenidinnō bhesate amhākampetaṃ khamati. Te bhikkhū bhikkhave evamassa vacanīyaṃ me āyasmanto etaṃ āpajjotha natthi so bhikkhu dhammavidhi natthi so bhikkhu vinayavidhi me āyasmanto nampi saṅghe bhiyyo ruccittha sammedāyasmantena saṅghena sammako hi saṅgho sammodamāno abhivādamāno āgañchati sabbasā viharati. Evañca te bhikkhū bhikkhave pūjamāne tatheva paggaṇheyyuṃ. Te bhikkhū bhikkhave yāvatatiyaṃ samāno bhesitabbo, tassa parinissaggiya. Yāvatatiyaṃ samāno bhesayamāno taṃ parinissajjeyyuṃ. Acetaṃ kusalaṃ, no ce parinissajjeyyuṃ. Saṅghe disesa. Saṅghe disesa bhikkhu paneva dupacāritikā honti uddissa pariyāpannesu sikkhāpadesu bhikkhu sahadhammikaṃ vacamāno attānaṃ avacanīyaṃ karotu memaṃ āyasmanto kañci āpajjotha kalyāṇaṃ ve pāpakaṃ ve, ahampi āyasmantena kañci vakkhāmi kalyāṇaṃ ve pāpakaṃ ve, veramathāyasmanto mā ve vacanīyāti. So bhikkhu bhikkhave evamassa vacanīyaṃ me āyasmā attānaṃ avacanīyaṃ akāsi vacanīyameva me āyasmā attānaṃ karotu āyasmāpi bhikkhaveti. Dussahadhammena bhikkhupi āyasmantaṃ vakkhanti sahadhammena evaṃ saṃvatteyya tassa bhikkhave parisāyāti. Aññamaññavacanīye aññamaññavuṭṭhāpanīyāti. Evañca so bhikkhu bhikkhave pūjamāno tatheva paggaṇheyya. So bhikkhu bhikkhave yāvatatiyaṃ samāno bhesitabbo, tassa parinissaggiya. Yāvatatiyaṃ samāno bhesayamāno taṃ parinissajjeyyuṃ. Acetaṃ kusalaṃ, no ce parinissajjeyya. Saṅghe disesa bhikkhu paneva aññataraṃ gāmaṃ vā nigamaṃ vā upanissāya viharati kallatusakā pāpasamācārā dhassakā pāpakasamācārā dissanti yeva sayanti ca kalyāṇi ca tiṇṇannuttāni dissanti yeva sayanti ca. So bhikkhu bhikkhave evamassa vacanīyaṃ āyasmā kallatusakā pāpasamācārā ayamātā kho pāpakasamācārā dissanti yeva sayanti ca kalyāṇi ca yamātā tathāni dissanti yeva sayanti ca pakkāmeta āyasmā imamhā āvāsā alanti idha vesenāti. Evañca so bhikkhu bhikkhave pūjamāno te bhikkhū evaṃ vadeyyuṃ chandagāmino ca bhikkhū dosagāmino ca bhikkhū mohagāmino ca bhikkhū bhayagāmino ca bhikkhū tādisie kāye āpattiyā ekaccaṃ pubbajjeti ekaccaṃ na pubbajjeti. So bhikkhu bhikkhave evamassa vacanīyaṃ me āyasmā evaṃ avaca na ca bhikkhū chandagāmino na ca bhikkhū mohagāmino na ca bhikkhū chandagāmino na ca bhikkhū mohagāmino na ca bhikkhū bhayagāmino āyasmā kallatusakā pāpasamācārā ayamātā kho pāpakasamācārā dissanti yeva sayanti ca kalyāṇi ca yamātā tathāni dissanti yeva sayanti ca pakkāmeta āyasmā imamhā āvāsā alanti idha vesenāti. Evañca so bhikkhu bhikkhave pūjamāno tatheva paggaṇheyya. So bhikkhu bhikkhave yāvatatiyaṃ samāno bhesitabbo, tassa parinissaggiya. Yāvatatiyaṃ samāno bhesayamāno taṃ parinissajjeyya. Acetaṃ kusalaṃ, no ce parinissajjeyya. Saṅghe disesa. Atthaṃ kho āyasmanto therassa saṅghe disesa dhammeyya neva paṭhamāpattakā cattāro yāvataṃ deyyakā. Yesaṃ bhikkhu aññataraṃ ve aññataraṃ ve āpajjitvā na labhate bhikkhave. Atthaṃ kho āyasmanto therassa saṅghe disesa dhammeyya neva paṭhamāpattakā cattāro yāvataṃ deyyakā. Yesaṃ bhikkhu aññataraṃ ve aññataraṃ ve yāvadehañcīnaṃ paricchadeti. Āpajjitvā yāvadehañcīnaṃ paricchadeti tāvadehaṃ tena bhikkhunā āgamā parivattavyaṃ parivutthapariyavasāno bhikkhunā uttaraṃ chadataṃ bhikkhumenattayā paribbājitabbaṃ. Chīnamenatto bhikkhu yathāseyya vīsatikāno bhikkhusaṅgho tattha so bhikkhu abbhetabbo ekenapi ce ūno vīsatikāno bhikkhusaṅgho taṃ bhikkhuṃ abbheyya so ca bhikkhu anabbhito te ca bhikkhū gilānaṃ ayaṃ tattha samīceṃ. Tatthāyasmante pucchāmi kaccittha pārisuddhiyā, dutiyampi pucchāmi kaccittha pārisuddhiyā, tatiyampi pucchāmi kaccittha pārisuddhiyā, parisuddhetthāyasmanto tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Saṅghe disā oṇādiṭṭhā. Ime kho panāyasmanto dve anubhūte pācittiyā dhamme, ime kho panāyasmante dve aniyate dhamme uddesaṃ āgacchanti. Yo pana bhikkhu mātugāmena saddhaṃ ekavākāyaraho pariyesane āsane alaṅkammaniyo nissajjaṃ kappeyya, tameva saddheyyavacasā upāsikā disvātuṇṇaṃ dhammena aññatarena vadeyya pārājikena vā saṅgītisesena vā pācittiyena vā. Nissajjaṃ bhikkhu pariyesanyamāno tuṇṇaṃ dhammena aññatarena kāretabbo pārājikena vā saṅgītisesena vā pācittiyena vā. Yena vā sā saddheyyavacasā upāsikā vadeyya, tena so bhikkhu kāretabbo, ayaṃ dhammo aniyato. Na heva kho pana Yaheva khappanapaṭichchānaṃ asaṇhante niraṃ gamanīyaṃ āhaраñca gahanti mettugemaṃ duṭṭhullāhi vicchāhi abhisetaṃ. Yo pana bhikkhu tathārūpe āsane mettugemena saddhaṃ ekaekāya nisajjaṃ kappeyyathāpinaṃ saddheyyavicchāya ca upasekati paṭhapunaṃ dhammenaṃ aññatarena vateyya saṅgheti sesena vippajjati. Yena ve nisajjaṃ bhikkhu paṭicchāne mettudhammaṃ dhammenaṃ aññatarena kāretabbo saṅgheti sesena vippajjati. Yena ve yena ve sā saddheyyavicchāya ca upasekā vateyya tena sa bhikkhu kāretabbo. Ayampi dhammo aniyatā. Uddiṭṭhaṃ kho āyasmanto dve aniyatā dhamme. Tatthāyasmante pucchāmi kaccittha pārisuddhi? Dutiyampi pucchāmi kaccittha pārisuddhi? Tatiyampi pucchāmi kaccittha pārisuddhi? Apārisuddhetthāyasmanto, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Aniyatā te sā anaṭṭhitā. Ime kho panāyasmanto taṃsa nissaggiyā pācittiyā dhamme uddesaṃ āgacchanti. Naṭṭhitācīvarasmiṃ bhikkhunā ubbhitasangwādaneca saha paramatārekacīvaraṃ dhāretabbo, taṃ atikkāmeyya tārisakkiyaṃ pācittiyaṃ. Naṭṭhitācīvarasmiṃ bhikkhunā ubbhitasangwādane ekarattampi bhikkhu te cīvarena puppavaseyya, aññatra bhikkhu sammateyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Naṭṭhitācīvarasmiṃ bhikkhunā ubbhitasangwādane bhikkhunuppannena akālacīvaraṃ uppajjeyya, ākaṅkhamānena bhikkhunā paṭiggahetabbaṃ, paṭiggahetvā khappameva kāretabbaṃ, no cassa pāripūremassa paramatena bhikkhunā taṃ cīvaraṃ nikkhipitabbaṃ, ūnassa pāripūreyya sattiyapaccassāya, tathā ce uttariṃ nikkhipeyya sattiyapaccassāya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu aññātikāya bhikkhuniyā purāṇaṃ cīvaraṃ dhovepeyya vā recipeyya vā ākārapeyya vā, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu aññātikāya bhikkhuniyā hatthattacīvaraṃ paṭiggaṇheyya aññatra pārivaṭṭakā, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu aññātakaṃ gahapataṃ vā gahapatānaṃ vā cīvaraṃ viññāpeyya aññatra sameyyā, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Sameyyo āyasmanto bhikkhunā naṭṭhacīvaro vā ayaṃ tattha sameyyo. Tañce aññātake gahapate vā gahapatāne vā bahūhi cīvarehi abhihaṭṭhaṃ pāvareyya, sattārūttaraparamantena bhikkhunā tattha cīvaraṃ satthitabbaṃ, tathā ce sattiyeyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Bhikkhuṃ paneva uddissa aññātakassa gahapatissa vā gahapatānassa vā cīvaracetāpanaṃ upagataṃ hoti. Iminā cīvaracetāpanena cīvaraṃ cetāpetvā atthannāmaṃ bhikkhuṃ cīvarena acchādeti sameti. Tatra ce so bhikkhu pubbe appavārito upasaṅkamitvā cīvare vikappaṃ āpajjeyya, sādhu vata mā āyasmā iminā cīvaracetāpanena evarūpaṃ vā evarūpaṃ vā cīvaraṃ cetāpetvā acchādehīti, kalyāṇakamyataṃ āpaddeyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhuṃ paneva uddissa uppannaṃ aññātakānaṃ gahapatīnaṃ vā gahapatānīnaṃ vā paccekacīvaracetāpanaṃ upagataṃ hoti. Imehi mayaṃ paccekacīvaracetāpanehi paccekacīvarāni cetāpetvā atthannāmaṃ bhikkhuṃ cīvarena acchādeti sameti. Tatra ce so bhikkhu pubbe appavārito upasaṅkamitvā cīvare vikappaṃ āpajjeyya, sādhu vata mā āyasmanto imehi paccekacīvaracetāpanehi evarūpaṃ vā evarūpaṃ vā cīvaraṃ cetāpetvā acchādetha ubho vassantaṃ ekenaiti, kalyāṇakamyataṃ āpaddeyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Bhikkhuṃ paneva uddissa nicīvaro ca bhoggo vā brāhmaṇo vā gahapatikā vā dutena cīvaracetāpanaṃ pahīneyya, iminā cīvaracetāpanena cīvaraṃ cetāpetvā atthannāmaṃ bhikkhuṃ cīvarena acchādehīti. Sā ce dutā taṃ bhikkhuṃ upasaṅkamitvā evaṃ vadeyya: Yaṃ kho bhante āyasmantaṃ bhikkhuṃ uddissa cīvaracetāpanaṃ abhihaṭṭhaṃ paṭiggaṇhāto āyasmā cīvaracetāpananti. Tena bhikkhunā sā dutā evamassa vacanīyā: Nikkāmeyyaṃ āvuso cīvaracetāpanaṃ paṭiggaṇhāmi, cīvarañca gameyyaṃ paṭihāmi, kālena kappeyyanti. Sā ce dutā taṃ bhikkhuṃ evaṃ vadeyya: Atthi panāyamantaka veyyāvaccakarāti. Cīvarandikena bhikkhave bhikkhunā veyyāvaccakarānīti sesāññatā sameyyo upasaṅkamitvā āyasmā cīvarandikena bhikkhave bhikkhunā veyyāvaccakarānīti sesāññatā sameyyo upasaṅkamitvā āyasmā kālena cīvarena taṃ acchādessātīti. Cīvarandikena bhikkhave bhikkhunā veyyāvaccakarānīti sesāññatā sameyyo upasaṅkamitvā āyasmā kālena cīvarena taṃ acchādessātīti. Cīvarandikena bhikkhave bhikkhunā veyyāvaccakarānīti setabbo ārāmikā vā upāsikā vā. Esā kho āvusā bhikkhūnaṃ veyyāvaccakarāti. Sā ce dutā taṃ veyyāvaccakarā saññāpetvā taṃ bhikkhuṃ upasaṅkamitvā evaṃ vadeyya: Yaṃ kho bhante āyasmā veyyāvaccakarānīti sesāññatā sameyyo upasaṅkamitvā āyasmā kālena cīvarena taṃ acchādessātīti. Cīvarandikena bhikkhave bhikkhunā veyyāvaccakarā upasaṅkamitvā piṭṭhagātaṃ chāditabbo sāretabbo atha me āvuso cīvaranīti piṭṭhagātaṃ chādayamāno sārayamāno taṃ cīvaraṃ abhinipphādeyya. Iccetaṃ kusalaṃ, no ce abhinipphādeyya, cātuggātaṃ pañcagātaṃ ca gātho paramantaṃ hi buddhena uddissa ṭhātabbaṃ. Cātuggātaṃ pañcagātaṃ ca gātho paramantaṃ hi buddhā uddissa ṭhāmāno taṃ cīvaraṃ abhinipphādeyya. Tathā ce uttariṃ Ajjhattaṃ kusalaṃ no ce abhinipphāteyya, tattha ce uttaraṃ viyamāno taṃ ce varaṃ abhinipphāteyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. No ce abhinipphāteyya, yatassa cīvaracetāpanaṃ abbhyattaṃ, tattha samaṃ vyakkhantabbaṃ, tutvā pahītabbo. Yaṃ kho tamhe āyasmanto bhikkhuṃ uddissa cīvaracetāpanaṃ pahīnatha, na taṃ tassa bhikkhuno kañci atthaṃ anubhūtaṃ. Yañca tāyasmanto sakameva sakāmena saddhehi ayaṃ tattha sameccaṃ cīvaravyaggo upaddamāya. Yo pana bhikkhu khaseyyamitthakaṃ santhataṃ kārambheyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu saddhekalakkhanaṃ alakkhaṇamena santhataṃ kārambheyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Navaṃ pana bhikkhunā santhataṃ kārayamānena dve bhikkhave saddhekalakkhanaṃ alakkhaṇamena ādittabbe tatiyaṃ adittannaṃ catutthaṃ gocarāyānaṃ ananti ce bhikkhu dve bhikkhave saddhekalakkhanaṃ alakkhaṇamena tatiyaṃ adittannaṃ catutthaṃ gocarāyānaṃ navaṃ santhataṃ kārambheyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Navaṃ pana bhikkhunā santhataṃ kārambhetvā chappasā niddiritabbaṃ ahiṇā ce channaṃ vessānantaṃ santhare Navaṃ pana bhikkhunā santhataṃ kārambhetvā chappasā niddiritabbaṃ ahiṇā ce channaṃ vessānantaṃ santhare dveme santharappetvā Navaṃ taṃ santhataṃ vissajjetvā ve avissajjetvā ve aññaṃ navaṃ santhataṃ kārambheyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Aññatra bhikkhusammatiyā, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Nisīdana santhataṃ pana bhikkhunā kārayamānena purāṇaṃ santhatassa samantā sukkaṭaviṭṭhaṃ āditabbe dubbalyakāranāya ananti ce bhikkhu purāṇaṃ santhatassa samantā sukkaṭaviṭṭhaṃ navaṃ nisīdana santhataṃ kārambheyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Bhikkhuno paneva adinnamakkaparipāṇassa alakkhaṇamena uppajjeyyuṃ ākaṅkhamānena bhikkhunā pariggahetabbe, pariggahetvā tayajjana parāmāsā hatthā haritabbe asante hārake, tattha ce uttaraṃ hareyya asantepi hārake, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu aññātikāya bhikkhuniyā alakkhaṇamena dhovepeyya ve lijjhapeyya ve vichittapeyya ve, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu citrūparacitaṃ uggaṇheyya ve uggaṇhapeyya ve upanikkhittaṃ ve sattiyeyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu nānappakārakaṃ rūpiyasambuhāraṃ samāpajjeyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu nānappakārakaṃ kāyaviheyaṃ samāpajjeyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Khaseyyavyaggo dutiya. Dasaha paramaṃ atirekapattādhiritabbūtaṃ atikkāmayato, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu ūnapañcapattādena pattena aññaṃ navaṃ pattaṃ chetāpeyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Tena bhikkhunā sappatto bhikkhuparisāya nissajjitabbo, yo ca tassa bhikkhu parisāya pattapariyanto, sa ca tassa bhikkhuno pāṭitabbo, ayaṃ te bhikkhu patto yeva bhittaneyya dhiritabbūte, ayaṃ tattha sameccaṃ. Yāni kho pana tāni parisāyāni yāni bhesajjāni, kalyāṇānaṃ bhikkhūnaṃ parisāyāni yāni bhesajjāni, seyyathīdaṃ: sabbe navanītaṃ telaṃ madhu phāṇitaṃ, tāni pariggahetvā sataha paramā sannidhikārakaṃ paribhuñjitabbe, taṃ atikkāmayato, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Mesasesagambhānante bhikkhunā vassikasāṭikacīvaraṃ pariyeseyya, atha mesasesagambhānante katvā nivesetabbaṃ, ahiṇā ce mesasesagambhānante vassikasāṭikacīvaraṃ pariyeseyya, ahiṇantha mesasesagambhānante katvā niveseyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhussa samaṃ cīvaraṃ datvā kupito anattamano ācandeyya ve ācandapeyya ve, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu samaṃ suttaṃ veyyapetvā tantaveyyehi cīvaraṃ veyyapeyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Bhikkhuṃ paneva aññātaka gahapati ve gahapatāni ve tantaveyyehi cīvaraṃ veyyapeyya, tatra ce so bhikkhu pubbe appavāretha tantaveyye upasaṅkamitvā cīvare vikappaṃ āpajjeyya, sādhu vata maṃ, idaṃ kho āvuso cīvaraṃ maṃ uddissa viyyati, āyatañca karatha vatthukañca apetañca suvittañca suppavāyitañca suvilikhitañca supiṭṭhacitañca karatha, apeva nāma mayampi āyasmantānaṃ kañcimataṃ anupaṭajjeyamiti. Evañca so bhikkhu vatvā kañcimataṃ anupaṭajjeyya, antamaso pantapattamatampi, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Dasaha nikkattaṃ kate mesapanamaṃ bhikkhuno paneva accekacīvaraṃ uppajjeyya, accekaṃ maññamānena bhikkhunā pariggahetabbe, pariggahetvā yeva cīvarakālasamayaṃ nikkhipitabbaṃ, tattha ce uttaraṃ nikkhipeyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Upavassaṃ kho pana kappannamaṃ yāni kho pana tāni āraññakāni senāsanāni sāsaṅkasammatāni saparibhāyāni, tathārūpesu bhikkhu senāsanaso viharanto ākaṅkhamāno tiṇṇaṃ cīvarānaṃ aññataraṃ cīvaraṃ antarāgāre nikkhipeyya, seyyathā ca tassa bhikkhuno kaccidewa pacceyyā, tena cīvarena upavasāya chārattaṃ chārattaparamantena bhikkhunā tena cīvarena upavasitabbaṃ, tattha ce uttaraṃ upavaseyya, aññatra bhikkhusammatiyā, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu cīṇaṃ saṅghikaṃ lābhaṃ pariṇataṃ attano pariṇameyya, pācittiyaṃ. Nissaggiyapaccattayaṃ. Pāṭavyaggo. Tatiyā uṭṭhaṅgāyasmato taṃsa nissaggiyapaccattayadhammā. Tatthāyasmanto pacchāmi kacchantā pārisuddhiyā. Dutiyampi pacchāmi kacchantā pārisuddhiyā. Tatiyampi pacchāmi kacchantā pārisuddhiyā. Pārisuddhetthāyasmanto tasmā taṇhāhi evametaṃ dhārayāmi. Nissaggiyapaccattayaṃ. Ime kho panāyasmanto dvenavuti paccattayadhamme uddesaṃ āgacchantaṃ. Sampajānamusāvīti paccattayaṃ. Amāsāvīti paccattayaṃ. Bhikkhupaccayī paccattayaṃ. Yo pana bhikkhu anupasampannaṃ paṭisādhammaṃ vijaye paccattayaṃ. Yo pana bhikkhu anupasampannena uttariṃ virattante rattasahāsayaṃ kappeyya paccattayaṃ. Yo pana bhikkhu mātugāmena sahāsayaṃ kappeyya paccattayaṃ. Yo pana bhikkhu mātugāmassa uttarichappañca vijahe dhammaṃ deseyya aññatra viññūhe purisaviggahena paccattayaṃ. Yo pana bhikkhu anupasampannassa uttariṃ manussādhammaṃ āraceyya bhūtasmiṃ paccattayaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhassa duṭṭhullaṃ āpattaṃ anupasampannassa āraceyya aññatra bhikkhusammatiyā paccattayaṃ. Yo pana bhikkhu pattavaṃ gaṇheyya vigaṇhāpeyyāti paccattayaṃ. Bhūtagāmavyaggo. Dutiyā bhūtagāmavyaggo. Dutiyā Musāvītivyaggo. Dutiyā bhūtagāmapāṭabyathāya paccattayaṃ. Musāvītivyaggo. Paṭhamā bhūtagāmapāṭabyathāya paccattayaṃ. Aññavittakavihesake paccattayaṃ. Ujjhāpanake khiyyanake paccattayaṃ. Yo pana bhikkhu saṅghigaṃ mañcaṃ vā pīṭhaṃ vā bhiyyaṃ vā gajjaṃ vā ajjhokkasesaṃ santāretsvā vā santarāpetsvā vā taṃ pakkamantāne vā uddhareyya uddharāpeyya anāpucchaṃ vā gaccheyya paccattayaṃ. Yo pana bhikkhu saṅghike vihāre seyyaṃ santaretsvā vā santarāpetsvā vā taṃ pakkamantāne vā uddhareyya uddharāpeyya anāpucchaṃ vā gaccheyya paccattayaṃ. Yo pana bhikkhu saṅghike vihāre jānaṃ pubbupakataṃ bhikkhuṃ anupakhajja seyyaṃ kappeyya yassa sambhito kappeyya. Yo pana bhikkhu saṅghike vihāre jānaṃ pubbupakataṃ bhikkhuṃ anupakhajja seyyaṃ kappeyya yassa sambhito bhavissati sappakkamissādiṭṭhi etadeva paccayaṃ karetvā anaññaṃ paccattayaṃ. Anaññaṃ paccattayaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhuṃ bhūtavaṃ pavare Yo pana bhikkhu bhikkhuṃ kuppetā anattamano saṅghikā vihārā niggaṇheyya vā niggaṇhipeyya vā paccattayaṃ. Yo pana bhikkhu saṅghike vihāre upāravihāsakariyā ahañca pattakaṃ mañcaṃ vā pīṭhaṃ vā abhinisīdeyya vā abhinipajjeyya vā paccattayaṃ. Mahallakaṃ pana bhikkhunā vihāraṃ kārayamānena yāva dvārakāsaṃ akarattha panāya ālokasandhiṃ parikkāmeyya viṭṭhacca tena sapariyāyaṃ appaharate hetena adhiṭṭhātabbaṃ tattha ca uttaraṃ appaharate hetena adhiṭṭhaheyya paccattayaṃ. Yo pana bhikkhu jānaṃ sappāṇakaṃ udakaṃ tinaṃ vā mattikaṃ vā sañceyya vā sañcapeyya vā paccattayaṃ. Bhūtagāmavyaggo. Dutiyā bhūtagāmavyaggo. Dutiyā yo pana bhikkhu asammato bhikkhuniyo āvateyya paccattayaṃ. Sammatopī ce bhikkhu atthaṅgate sariye bhikkhuniyo āvateyya paccattayaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhunūpassayaṃ upasaṅkamatvā bhikkhuniyo āvateyya aññatra samayā paccattayaṃ. Tatthāyasmā kilena handa bhikkhuniyo ayaṃ tattha samayo. Yo pana bhikkhu evaṃ vadeyya āmisahetu bhikkhu bhikkhuniyo āvattantīti paccattayaṃ. Yo pana bhikkhu aññātikāya bhikkhuniyā cīvaraṃ dadeyya aññatra parivāraka paccattayaṃ. Yo pana bhikkhu aññātikāya bhikkhuniyā cīvaraṃ sappeyya vā sappepeyya vā paccattayaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhuniyā saddhaṃ saṃvidhāya ekadinamekaṃ paribbājeyya antamasokamantārāme aññatra samayā paccattayaṃ. Tatthāyaṃ samayo saddhakamaniyo handa maggo sāsaṅkasammattassa paribbājo ayaṃ tattha samayo. Ayaṃ tattha samayo. Yo pana bhikkhu bhikkhuniyā saddhaṃ saṃvidhāya ekadinamekaṃ paribbājeyya antamasokamantārāme paccattayaṃ. Abhiroheyya uddhagāminaṃ vā adhogāminaṃ vā aññatra tiriyaṃ taraṇāya paccattayaṃ. Yo Yo pana Sabbakāyacittānusatthapaccayena bhikkhūnaṃ paravacitaṃ paṇḍavataṃ. Samayaṃ. Yo pana bhikkhu asammatā bhikkhuneyya āvatteyya pācittiyaṃ, sammatāpi ce bhikkhu atthaṅgate sāreyye bhikkhuneyya āvatteyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhunūpassayaṃ upasaṅkamatvā bhikkhuneyya āvatte Yo pana bhikkhu bhikkhunūpassayaṃ upasaṅkamatvā bhikkhuneyya aññatra sameyya pācittiyaṃ, tatthāyaṃ samayo kilena hanti bhikkhuneyya ayaṃ tattha samayo. Yo pana bhikkhu evaṃ vateyya, yo pana bhikkhu evaṃ vateyya āmisahetu bhikkhu bhikkhuneyya āvattanti te pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu aññātikāya bhikkhuneyya cīvaraṃ dadeyya aññatra parivattakā pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu aññātikāya bhikkhuneyya cīvaraṃ sampeyyavi sampipeyyavi pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhuneyya saddhaṃ saṃvidhiyya ekadinamekaṃ paṭipajjeyya antamaso kimantarampi aññatra sameyya pācittiyaṃ, tatthāyaṃ samayo saddhakamaniyo hanti maggussaṃ saṅghasammataṃ samparibbheyya ayaṃ tattha samayo. Yo pana bhikkhu bhikkhuneyya saddhaṃ saṃvidhiyya ekanevaṃ abhirūheyya uddakkhemīnaṃ vī adhokkhemīnaṃ vī aññatra terayantaraneyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu cīnaṃ bhikkhuneyya pārapajjataṃ paṇḍavataṃ bhuñjeyya aññatra pubbe gihisamārambhe pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu cīnaṃ Yo pana bhikkhu bhikkhuneyya saddhaṃ saṃvidhiyya ekadinamekaṃ paṭipajjeyya antamaso kimantarampi pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhuneyya saddhaṃ ekā ekāya rāhā paṭicchanne āsane nisajjaṃ kappeyya pācittiyaṃ. Āvattavaggo tatiyā. Akilesanena bhikkhunā ekā eva saddhā bandhu bhuñjitabbo, tatā ce uttaraṃ bhuñjeyya pācittiyaṃ. Kaṇṇabhojane aññatra sameyya pācittiyaṃ, tatthāyaṃ samayo kilesanasamayo cīvaradinasamayo cīvarakārasamayo adinnakammanasamayo vitavuttisamayo nivibhirūhanasamayo mahāsamayo samābhattasamayo ayaṃ tattha samayo. Paramparabhojane aññatra sameyya pācittiyaṃ, tatthāyaṃ samayo kilesanasamayo cīvaradinasamayo cīvarakārasamayo ayaṃ tattha samayo. Bhikkhuṃ paneva kālaṃ upagataṃ pūvehi vimānehi vā abhihaṭṭhaṃ pavāreyya ākaṅkhamānena bhikkhunā bhittipattappo paṭiggahetabbe, tatā ce uttaraṃ paṭiggaṇheyya pācittiyaṃ. Bhittipattappore paṭiggahetvā tato nīharetvā bhikkhūhi saddhaṃ saṃvibhajitabbaṃ ayaṃ tattha samayo. Yo pana bhikkhu bhūtā vippavāretvā anantarataṃ khadaniyaṃ vā bhojaniyaṃ vā khadeyya vā bhuñjeyya vā pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhuṃ bhūtā vippavāretvā anantarataṃ khadaniyaṃ vā bhojaniyaṃ vā abhihaṭṭhaṃ pavāreyya handa bhikkho khade vā bhuñje vīti cīnaṃ āsadane bhikkhu-bhūtasmiṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu vikāle khadaniyaṃ vā bhojaniyaṃ vā khadeyya vā bhuñjeyya vā pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu sannidhikārakaṃ khadaniyaṃ vā bhojaniyaṃ vā khadeyya vā bhuñjeyya vā pācittiyaṃ. Ye nikkāpanattāni paṇītabhojanāni seyyathīdaṃ: sappena viṇītaṃ thīraṃ madhu phāṇitaṃ majjhamāsaṃ thīrañcāti. Yo pana bhikkhu evarūpāni paṇītabhojanāni akileno atthāya viyyābedhā bhuñjeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu attānaṃ mukhadvāraṃ āhāraṃ āhareyya aññatra udakatantāpanā pācittiyaṃ. Bhojanavaggo catuttho. Yo pana bhikkhu acilakassa vā paribhājjakassa vā paribhājjikāya vā sahatthā khadaniyaṃ vā bhojaniyaṃ vā dadeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhuṃ evaṃ vadeyya: Ehāvuso khemaṃ vā nikkamaṃ vā pānīyaṃ bhavissāmi, tassa depetvā vā adepetvā vā uyyojeyya, kiccāvuso nimitteyya, saddhaṃ kathā vā nissajjī vā phāsu hanti, ekakasmi kathā vā nissajjī vā phāsu hantīti, etadeva paccayaṃ karitvā anaññaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu sambhojane kāle anupagiccā nisajjaṃ kappeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu mittakhemīnaṃ saddhaṃ rāhā paṇicchane āsane nisajjaṃ kappeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu mittakhemīnaṃ saddhaṃ ekā ekāya rāhā nisajjaṃ kappeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu nimantato sabbata samāno santaṃ bhikkhuṃ anappuchchā paribhuttaṃ vā pacchābhuttaṃ vā kālesu carataṃ āpajjeyya aññatra sameyya pācittiyaṃ. Tatthāyaṃ samayo cīvaradinasamayo cīvarakārasamayo ayaṃ tattha samayo. Akilenena bhikkhunā sapañcapavāraṇā sāditabbā aññatra punappavāraṇāya aññatra na ca pavāraṇāya, tatā ce uttaraṃ sādiyeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu uyyuttaṃ senāsanaṃ gaccheyya aññatra tathārūpaṃ pajjeyya pācittiyaṃ. Seyyathā tassa bhikkhuno kaccitti vā pajjeyya senakamaneyya virattaterataṃ tena bhikkhunā Senāya vasitabbaṃ. Tattha ce attānaṃ upaseyya paccattayaṃ virattacitto rattacitto bhikkhū senāya vasamino uyyodhikaṃ vipālakaṃ ve senaṃ jhuhaṃ ve aniggatā senaṃ ve kiñciyā paccattayaṃ acelakaviyāko pañcamā saurāmerayāpāne paccattayaṃ aṅgulipatake paccattayaṃ odake hassadhamme paccattayaṃ anantariye paccattayaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhuṃ bhaññapeyya paccattayaṃ. Yo vo pana bhikkhu akiliyano upasevane bhikkhu cūdaṃ samādaheyya ve samādahāpeyya ve opanigge aññatra tathārūpapaccayaṃ paccattayaṃ. Yo vo pana bhikkhu anvaḍḍhamesāṃ nihāyeyya aññatra samayā paccattayaṃ. Tatthāyaṃ samayo tiyādo mesasesako mahānanteva pasannassa paṭhamā ajjhate oṇāhamesā ajjhateyamesā oṇāhasamayā pariḷāhasamayā kiliyānasamayā kāmasamayā adinnādānasamayā vitavuttisamayā ayaṃ tattha samayo. Nevaṃ pana bhikkhunā cīvaralābhena dānaṃ dhūpena gilānānaṃ aññataraṃ dhūpena gilānaṃ ādittabbaṃ niraṃ ve kandamaṃ ve kālāsamaṃ ve anāyāsi bhikkhu dānaṃ dhūpena gilānānaṃ aññataraṃ dhūpena gilānaṃ nevaṃ cīvaraṃ paribhuñjeyya paccattayaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhussa ve bhikkhuniyā ve sakkamaṇāya ve sāmaṇerassa ve sāmaṇeriyā ve samaṃ cīvaraṃ vikappetvā apaccuddhirakaṃ paribhuñjeyya paccattayaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhussa pattaṃ ve cīvaraṃ ve nisīdanaṃ ve sujigaraṃ ve kāyabandhanaṃ ve apanidheyya ve apanidhipeyya ve antamasohassapekkhāpe paccattayaṃ. Soro pana bhikkhu catutthā Soro pana bhikkhu chaṭṭhā. Yo pana bhikkhu sañcañca pāṇaṃ jīvitā voropeyya paccattayaṃ. Yo pana bhikkhu ciṇṇassa pāṇakaṃ udakaṃ paribhuñjeyya paccattayaṃ. Yo pana bhikkhu ciṇṇaṃ yathādhammaṃ nihatādhikaraṇaṃ purakkhameyya akhareyya paccattayaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhussa ciṇṇaṃ duṭṭhullaṃ āpattaṃ paricchādeyya paccattayaṃ. Yo pana bhikkhu ciṇṇaṃ ūnavisate vassaṃ puggalaṃ upasampādeyya, so ca puggalo anupasampanno, te ca bhikkhū girāhā, etaṃ sabbaṃ paccattayaṃ. Yo pana bhikkhu ciṇṇaṃ dhenassa dhenā saddaṃ saṃvidheyya, ekadhenamekaṃ paripaceyya, antamaso gimantaraṃ paccattayaṃ. Yo pana bhikkhu mettukimenā saddaṃ saṃvidheyya, ekadhenamekaṃ paripaceyya, antamaso gimantaraṃ paccattayaṃ. Yo pana bhikkhu evaṃ vadeyya, tathāhaṃ bhagavatā dhammaṃ desitaṃ ācikkhami, yathāyamhi antarāyikā dhamme vuttā bhagavatā te parisevitā niraṃ antarāyāya. Tesaṃ bhikkhū bhikkhūhi evamassa vacanīyaṃ, me āyasmā attānaṃ avacanīyaṃ ākāse vacanīyaṃ, me ve āyasmā attānaṃ karato āyasmāpi bhikkhū patiṭṭho sahadhammena āvuso antarāyikā dhamme vuttā bhagavatā tasmā saraṇena, antarāyikā dhamme vuttā bhagavatā tasmā Yo pana bhikkhu evaṃ vadeyya, tathāhaṃ bhagavatā dhammaṃ desitaṃ ācikkhami, yathāyamhi antarāyikā dhamme vuttā bhagavatā te parisevitā niraṃ antarāyāya. Tesaṃ bhikkhū bhikkhūhi evamassa vacanīyaṃ, me āyasmā attānaṃ avacanīyaṃ, me āyasmā evaṃ avaca, me āyasmantānaṃ pasaṅkhe, me bhagavantaṃ abhicike, na hi sādhu bhagavatā abhikkāmuṃ, na hi bhikkhave evaṃ vadeyya anekapariyāyena, āvuso antarāyikā dhamme vuttā bhagavatā alañca pana te parisevitā antarāyāya ti. Evañca so bhikkhu bhikkhūhi avacamano tatheva paggaṇheyya, so bhikkhu bhikkhūhi yeva tadeyyaṃ samaṇo bhāsetabbo, tassa parinissaggiye yeva tadeyyaṃ ce samaṇo bhāseyyamano taṃ parinissajjeyya, iccetaṃ kusalaṃ, no ce parinissajjeyya paccattayaṃ. Yo pana bhikkhu ciṇṇaṃ tathāvidhinā bhikkhunā akaraṇadhammena taṃ saddaṃ aparinissatthena saddaṃ sambhuñjeyya ve saṃvaseyya ve saha ve seyyaṃ kappeyya paccattayaṃ. Samaṇatesapi ce evaṃ vadeyya, tathāhaṃ bhagavatā dhammaṃ desitaṃ ācikkhami, yathāyamhi antarāyikā dhamme vuttā bhagavatā te parisevitā niraṃ antarāyāya. Tesaṃ samaṇatesaṃ bhikkhūhi evamassa vacanīyaṃ, me āvuso samaṇatesaṃ evaṃ avaca, me bhagavantaṃ abhicike, na hi sādhu bhagavatā abhikkāmuṃ, na hi bhikkhave anekapariyāyena āvuso āvuso samāno tisso antarāyikā dhamme vuttapakkhāvataṃ alañca pana te paṭisevato niraṃ antarāyāyati. Paṭisevato antarāyāyati. Evañca so samāno tisso bhikkhūhi vuccamāno tatheva pācuṇeyya. So samāno tisso bhikkhūhi evamassa vacanīyaṃ ācikkhate: Te āvuso samāno tisso na ceva so bhikkhave saddhaṃ āpajjitabbo. Yampica yaṃ samāno tisso labhate bhikkhūhi saddhaṃ vinaṭṭaterataṃ sahaseyyaṃ sappete naṭṭhacālapāle vinassataṃ. Yaṃ pana bhikkhu ciraṃ tathānissitaṃ samāno tisso upalāpeyya ve upaṭṭhapeyya ve sambhuñjeyya ve saha vesayaṃ kappeyya pācittiyaṃ. Sappāṇakavyaggo satamā. Yo pana bhikkhu bhikkhūhi sahadhammikaṃ vuccamāno attānaṃ evaṃ vadeyya: Netavihaṃ āvuso etasmiṃ sikkhāpade sikkhissāmi, yeva nāyaṃ bhikkhu sataṃ vinayadharaṃ paribujjhamīti pācittiyaṃ. Sikkhamānena bhikkhave bhikkhunā aññātabbaṃ paribujjhitabbaṃ parimaññitabbaṃ ayaṃ tattha samitiṃ. Yo pana bhikkhu pātimokkhe uddissamāne evaṃ vadeyya: Kappāni ime kaṭhinaguttakā sikkhāpadena uddissehi, yāvadeva kukkuccāya vihiṃsāya virakkhāya saṃvattantīti sikkhāpadavivaṇṇanake pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu anvaḍḍhamiṃsaṃ pātimokkhe uddissamāne evaṃ vadeyya: Etena kho ahaṃ jinemi, ayampi kinnadhammo satthagatā satthapariyāpanno, anvaḍḍhamiṃsaṃ uddisaṃ āgacchatīti. Tañce bhikkhu aññe bhikkhū jineyyaṃ nissannapubbaṃ iminā bhikkhunā vitthagataṃ pātimokkhe uddissamāne kappāṇavidhubhayo, tena ca tassa bhikkhuno aññāṇakena mutti, ādeyañca tattha āpataṃ āpanno. Tañca yathādhammo kāretabbo, uttarañca samoho āropitabbo. Tassa te āvuso ariyāpi tassa te dullabhaṃ yasmā pātimokkhe uddissamāne atthigatvā manasikāretīti, etaṃ tasmiṃ mohanake pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhussa kuppetā anattamanopaharā tatiyo pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhussa kuppetā anattamano dvārasattikaṃ ugghileyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhuṃ amūlakena saṅgīti sesāni anuddhaṃseyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhussa sañcañca kukkuccaṃ uppaṭiheyya itissa muhuttampi apāso bhavissatīti, etadeva paccayaṃ karitvā anaññaṃ pācittiyaṃ. Navaṃ pana bhikkhu, yo pana bhikkhu bhikkhūnaṃ sikkhāsājīva Yo pana bhikkhu bhikkhūnaṃ bhaṇḍachetanaṃ Yo pana bhikkhu bhikkhūnaṃ bhaṇḍanachetanaṃ kalahachetanaṃ vivipaṇṇānaṃ upasatthaṃ dadeyya, yaṃ eva bhaṇissatīti sasameti, etadeva paccayaṃ karitvā anaññaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu dhammikānaṃ kāmena chandaṃ datvā pacchākheyya, na dhammaṃ āpayeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu saṅghe viniccāya kathāyaṃ vattamānāyaṃ chandaṃ adatvā uddārasanāpakameyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu samaggena saṅghena cīvaraṃ dadeyya pacchākheyya, na dhammaṃ āpayeyya, āpayeyya yathāsanthutaṃ bhikkhusaṅghikaṃ lābhaṃ pariṇametīti pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu ciraṃ saṅghikaṃ lābhaṃ pariṇataṃ puggalassa pariṇameyya pācittiyaṃ. Sahadhammikavyaggo aṭṭhamā. Yo pana bhikkhu rāññūgatiyā sambuddhepi sattassa anikkhantaruccake aniggataratanake pubbe appaṭisaṃviditaṃ andhakheraṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu ratanaṃ vā ratanasammataṃ vā ajīrīmeyya vā ajīvasaddhā vā uggaṇheyya vā uggaṇhapeyya vā pācittiyaṃ. Ratanaṃ vā pana bhikkhunā ratanasammataṃ vā ajīrīme vā ajīvasaddhe vā uggahetvā vā uggahapetvā vā nikkhipitabbaṃ, yassa bhavissati so harissatīti ayaṃ tattha samitiṃ. Yo pana bhikkhu santaṃ bhikkhuṃ anappuchchā vikāle gāmaṃ paviseyya aññatra tathārūpaṃ accāyikā karaṇīyā pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu aṭṭhimayaṃ vā dantamayaṃ vā visāṇamayaṃ vā sūcigharaṃ kārāpeyya bhedanakaṃ pācittiyaṃ. Navaṃ pana bhikkhunā mañcaṃ vā pīṭhaṃ vā Karayamena aṭṭhaṅgulapatakaṃ kāretabbā so katakulena aññatra heṭṭhimāya ṭhāneyyattaṃ atikkāmeyya tañcetanakaṃ paccattayaṃ. Cetanakaṃ paccattayaṃ. Yo pana bhikkhu mañcaṃ vā pīṭhaṃ vā tūlonaddhaṃ kārambeyya uddālanakaṃ paccattayaṃ. Nisetanaṃ pana bhikkhunā karayamena pamāṇikaṃ kāretabbaṃ tatiyataṃ dvivittiyaṃ sakatavittiyaṃ tirayaṃ tiyādiṃ tassāvitatthitaṃ atikkāmeyya tañcetanakaṃ paccattayaṃ. Kaṇḍopadesataṃ pana bhikkhunā karayamena kaṇḍopadesataṃ pana bhikkhunā karayamena pamāṇikā kāretabbā tatiyataṃ catassāvitattiyaṃ sakatavittiyaṃ catassāvitattiyaṃ sakatavittiyaṃ tirayaṃ dvivittiyaṃ taṃ atikkāmeyya tañcetanakaṃ paccattayaṃ. Vassakārikaṃ pana bhikkhunā karayamena pamāṇikā kāretabbā tatiyataṃ tatiyataṃ pamāṇaṃ tīghasaṃchavitattiyaṃ sakatavittiyaṃ tirayaṃ aḍḍhattiyaṃ taṃ atikkāmeyya tañcetanakaṃ paccattayaṃ. Yo pana bhikkhu sokatacīvarappamāṇaṃ cīvaraṃ kārambeyya attarikaṃ vā cetanakaṃ paccattayaṃ tatiyataṃ sokatassa sokatacīvarappamāṇaṃ tīghasānavitattiyaṃ sakatavittiyaṃ tirayaṃ chavitattiyaṃ etaṃ sokatassa sokatacīvarappamāṇaṃ. Ratanavaggo បទ Ratanavaggo navamā. កណាអត់ចាំងក៏ទេ Ratanavaggo navamā. Uṭṭhaṅgā āyasmanto dvenavuti pācittiyā dhamme. Tatthāyasmanto pucchāmi, kaccittha pārisuddhī? Dutiyampi pucchāmi, kaccittha pārisuddhī? Tatiyampi pucchāmi, kaccittha pārisuddhī? Pārisuddhetthāyasmanto, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Pācittiyā naṭṭhitā. Ime kho panāyasmanto, ime kho panāyasmanto dve Ime kho panāyasmanto cattāro pāṭidesanīyā. Ime kho panāyasmanto cattāro pāṭidesanīyā dhammā uddesaṃ āgacchanti. Yo pana bhikkhu aññātikāya bhikkhuniyā antaragharaṃ pavaḍḍheyya hatthattā khādanīyaṃ vā bhojanīyaṃ vā sahatthā paṭiggahetvā khādeyya vā bhuñjeyya vā, paṭidesetabbaṃ tena bhikkhunā gilānaṃ āvuso-dhammaṃ apaccaṃ asampāyaṃ pāṭidesanīyaṃ, taṃ pāṭidesametaṃ. Bhikkhū paneva kulesu nimantitvā bhuñjanti, tatra ce bhikkhunī vussasamānarūpahitāya hanti, idha so paṇḍitāya, idha āṭānaṃ tiṭṭhati, āṭānaṃ tiṭṭhati so bhikkhu, tehi bhikkhūhi sā bhikkhunī apasāditabbā apasakkhātā vā bhikkhunī yāva bhikkhū bhuñjanti te. Ekassapi ce bhikkhunio na paribhejeyya taṃ bhikkhūnaṃ apasāditaṃ apasakkhātā vā bhikkhunī yāva bhikkhū bhuñjanti taṃ paṭidesetabbaṃ tehi bhikkhūhi gilānaṃ āvuso-dhammaṃ apaccaṃ asampāyaṃ pāṭidesanīyaṃ, taṃ pāṭidesametaṃ. Yāni kho pana tāni sikkhāsamatāni karaṇīyāni, yo pana bhikkhu tathārūpe, yāni kho pana tāni sikkhāsamatāni karaṇīyāni, yo pana bhikkhu tathārūpesu sikkhāsamatesu kulesu pubbe animantitvā agilāno khādanīyaṃ vā bhojanīyaṃ vā sahatthā paṭiggahetvā khādeyya vā bhuñjeyya vā, khādeyya vā bhuñjeyya vā, paṭidesetabbaṃ tena bhikkhunā gilānaṃ āvuso-dhammaṃ apaccaṃ asampāyaṃ pāṭidesanīyaṃ, taṃ pāṭidesametaṃ. Yāni kho pana tāni āraññakāni senāsanāni sāsaṅkasamatāni saparibhejanaṃ, yo pana bhikkhu tathārūpesu senāsanesu viharanto pubbe appaṭisaṃviṭṭhitaṃ khādanīyaṃ vā bhojanīyaṃ vā aciraṃ sahatthā appaṭisetabbo agilāno, appaṭiggahetvā agilāno khādeyya vā bhuñjeyya vā, paṭidesetabbaṃ tena bhikkhunā gilānaṃ āvuso-dhammaṃ apaccaṃ asampāyaṃ pāṭidesanīyaṃ, taṃ pāṭidesametaṃ. Uṭṭhaṃ kho āyasmanto cattāro pāṭidesanīyā dhammā. Tatthāyasmanto pucchāmi, kaccittha pārisuddhī? Dutiyampi pucchāmi, kaccittha pārisuddhī? Tatiyampi pucchāmi, kaccittha pārisuddhī? Pārisuddhetthāyasmanto, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. paridesanāya niṭṭhitā. Ime kho panāyasmanto pañcasatattisakkhāya dhammehi uddesaṃ āgacchantaṃ. Pāraymaṇḍalanivesesamaṇi sikkhā karaṇīyaṃ, pāraymaṇḍalapārūpesamaṇi sikkhā karaṇīyaṃ sapparicchanno, antaraghare-kāmesamaṇi sikkhā karaṇīyaṃ sapparicchanno, antaraghare-kāmesamaṇi sikkhā karaṇīyaṃ susaṃvatto, antaraghare-kāmesamaṇi sikkhā karaṇīyaṃ susaṃvatto, antaraghare-nisīdisamaṇi sikkhā karaṇīyaṃ ugghaṭacakkhu, antaraghare-kāmesamaṇi sikkhā karaṇīyaṃ ugghaṭacakkhu, antaraghare-nisīdisamaṇi sikkhā karaṇīyaṃ ugghaṭakāyo, antaraghare-kāmesamaṇi sikkhā karaṇīyaṃ ugghaṭakāyo, antaraghare-nisīdisamaṇi sikkhā karaṇīyaṃ. Pāraymaṇḍalavaggo paṭhamo. Paṭhamo niujjhāgikāyo antaraghare-kāmesamaṇi sikkhā karaṇīyaṃ niujjhāgikāyo, antaraghare-nisīdisamaṇi sikkhā karaṇīyaṃ apasatto, antaraghare-kāmesamaṇi sikkhā karaṇīyaṃ apasatto, antaraghare-nisīdisamaṇi sikkhā karaṇīyaṃ nikāyapacchālakaṃ, antaraghare-kāmesamaṇi sikkhā karaṇīyaṃ nikāyapacchālakaṃ, antaraghare-nisīdisamaṇi sikkhā karaṇīyaṃ nibhūhupacchālakaṃ, antaraghare-kāmesamaṇi sikkhā karaṇīyaṃ nibhūhupacchālakaṃ, antaraghare-nisīdisamaṇi sikkhā karaṇīyaṃ nisesapacchālakaṃ, antaraghare-kāmesamaṇi sikkhā karaṇīyaṃ nisesapacchālakaṃ, antaraghare-nisīdisamaṇi sikkhā karaṇīyaṃ. Ujjhāgikavaggo dutiyo. Nikkhambhakato antaraghare-kāmesamaṇi sikkhā karaṇīyaṃ nikkhambhakato, antaraghare-nisīdisamaṇi sikkhā karaṇīyaṃ ni-ukkaṇṭhito, antaraghare-kāmesamaṇi sikkhā karaṇīyaṃ ni-ukkaṇṭhito, antaraghare-nisīdisamaṇi sikkhā karaṇīyaṃ ni-ukkaṭṭhikāyo, antaraghare-kāmesamaṇi sikkhā karaṇīyaṃ nipalaṭṭhikāyo, antaraghare-nisīdisamaṇi sikkhā karaṇīyaṃ. 26. Sakkaccaṃ anavajjaṃ paṭiggahesamaṇi sikkhā karaṇīyaṃ. Pattasaññe anavajjaṃ paṭiggahesamaṇi sikkhā karaṇīyaṃ. Samassopākaṃ anavajjaṃ paṭiggahesamaṇi sikkhā karaṇīyaṃ. Samassaṭṭhakaṃ anavajjaṃ paṭiggahesamaṇi sikkhā karaṇīyaṃ. Khambhakavaggo dutiyo. Khambhakavaggo tatiyo. Sakkaccaṃ anavajjaṃ bhuñjisamaṇi sikkhā karaṇīyaṃ. Pattasaññe anavajjaṃ bhuñjisamaṇi sikkhā karaṇīyaṃ. Sappātīnaṃ anavajjaṃ bhuñjisamaṇi sikkhā karaṇīyaṃ. Samassopākaṃ anavajjaṃ bhuñjisamaṇi sikkhā karaṇīyaṃ. Natthuppattā āmantaṭṭhappaṃ anavajjaṃ bhuñjisamaṇi sikkhā karaṇīyaṃ. Na soppaṃ vibhuñjanānaṃ vihaṭānena paricchadeti samayabbhayyogaṃ yataṃ upādiyati sikkhā karaṇīyaṃ. Na soppaṃ vihaṭānaṃ viagilāno aṭāna Na soppaṃ vibhuñjanānaṃ aṭānena Na soppaṃ vibhuñjanānaṃ vihaṭānena paricchadeti samayabbhayyogaṃ yataṃ upādiyati sikkhā karaṇīyaṃ. Na soppaṃ vihaṭānaṃ viagilāno aṭāna aṭṭhāya bhuñjisamaṇi veyyapetvā bhuñjisamaṇi sikkhā karaṇīyaṃ. Niujjhānasaññe paresaṃ pattaṃ ālokesamaṇi sikkhā karaṇīyaṃ. Nitimahantaṃ kapālaṃ karesamaṇi sikkhā karaṇīyaṃ. Pāraymaṇḍalaṃ ālomaṃ karesamaṇi sikkhā karaṇīyaṃ. Sakkaccavaggo catuttho. Na sūru sūrukārakaṃ bhuñjisamaṇi sikkhā, na anāhaṭe kapāle mukhadvāraṃ vivaresamaṇi sikkhā karaṇīyaṃ. Na bhuñjamāno sabbaṃ hatthaṃ mukhe pakkhipesamaṇi sikkhā karaṇīyaṃ. Na sakapāle na mukhe na jivhāresamaṇi sikkhā karaṇīyaṃ. Na paṇḍukhepakaṃ bhuñjisamaṇi sikkhā karaṇīyaṃ. Na kapālavaccatakaṃ bhuñjisamaṇi sikkhā karaṇīyaṃ. Na avakaṇṭakārakaṃ bhuñjisamaṇi sikkhā karaṇīyaṃ. Na hatthanidhūnakaṃ bhuñjisamaṇi, na hatthanidhūnakaṃ bhuñjisamaṇi sikkhā karaṇīyaṃ. Na saddavākārakaṃ bhuñjisamaṇi sikkhā karaṇīyaṃ. Na jivhānicchārakaṃ bhuñjisamaṇi sikkhā karaṇīyaṃ. Na capocapokārakaṃ bhuñjisamaṇi sikkhā karaṇīyaṃ. Kapālavaggo pañcamo. Na sūru sūrukārakaṃ bhuñjisamaṇi sikkhā karaṇīyaṃ. Sūru sūrukārakaṃ bhuñjisamaṇi sikkhā karaṇīyaṃ. Nahatthanilayhakaṃ bhuñjissāma iti sikkhā karaṇīyaṃ. Napatanilayhakaṃ bhuñjissāma iti sikkhā karaṇīyaṃ. Naotthanilayhakaṃ bhuñjissāma iti sikkhā karaṇīyaṃ. Nasāmise nahatthena pānīyathālakaṃ paṭiggahessāma iti sikkhā karaṇīyaṃ. Nasattakaṃ pattadhovanaṃ antaraghare chanissāma iti sikkhā karaṇīyā. Sametañca bhojanaparisaṃyuttā nacchattāpānassa agilānassa dhammaṃ desessāma iti sikkhā karaṇīyā. Nataṇḍapānassa agilānassa dhammaṃ desessāma iti sikkhā karaṇīyā. Nasaddapānassa agilānassa dhammaṃ desessāma iti sikkhā karaṇīyā. Naavudhyapānassa agilānassa dhammaṃ desessāma iti sikkhā karaṇīyā. Suru suru vyaggho chatto napaṭukāro lāhassa agilānassa dhammaṃ desessāma iti sikkhā karaṇīyā. Naoppahānā rolāhassa agilānassa dhammaṃ desessāma iti sikkhā karaṇīyā. Nayiṇaketassa agilānassa dhammaṃ desessāma iti sikkhā karaṇīyā. Nasayiṇaketassa agilānassa dhammaṃ desessāma iti sikkhā karaṇīyā. Napalaṭṭhikāya nisannassa agilānassa dhammaṃ desessāma iti sikkhā karaṇīyā. Navidhitasesassa agilānassa dhammaṃ desessāma iti sikkhā karaṇīyā. Naokuṇṭhitasesassa agilānassa dhammaṃ desessāma iti sikkhā karaṇīyā. Nacchameyaṃ nīsetvā āsane nisannassa agilānassa dhammaṃ desessāma iti sikkhā karaṇīyā. Nanīce āsane nīsetvā ucche āsane nisannassa agilānassa dhammaṃ desessāma iti sikkhā karaṇīyā. Naṭhitā nisannassa agilānassa dhammaṃ desessāma iti sikkhā karaṇīyā. Napacchattā kacchattā purattā, na kacchattā pacchattā purattā kacchattassa agilānassa dhammaṃ desessāma iti sikkhā karaṇīyā. Naoppaṭṭhena kacchattā paṭṭhena kacchattassa agilānassa dhammaṃ desessāma iti sikkhā karaṇīyā. Sālasa, sālasadhamma, sālasadhammadesanāparisaṃyuttā naṭhitā agilāno ucchāraṃ vipasāvaṃ vikarissāma iti sikkhā karaṇīyā. Naharate agilāno ucchāraṃ vipasāvaṃ vikhīlaṃ vikarissāma iti sikkhā karaṇīyā. Naottake agilāno ucchāraṃ vipasāvaṃ vikhīlaṃ vikarissāma iti sikkhā karaṇīyā. Tayo pakaraṇakā naṭhitā pāṭukā vyaggho sattamā uddiṭṭhaṅgā āyasmantā pañca, uddiṭṭhaṅgā āyasmantā satta, uddiṭṭhaṅgā āyasmantā pañcasattā te sikkheyya dhamme. Tatthāyasmante pucchāmi kacchantā pārisuddhiyā? Dutiyampi pucchāmi kacchantā pārisuddhiyā? Tatiyampi pucchāmi kacchantā pārisuddhiyā? Pārisuddhetthāyasmanto tasmā tuṇhī, evameva dhāraya me sikkhiya. Naṭhitā ime kho panāyasmanto satta adhikaraṇasamathā dhamme uddesaṃ āgacchanti. Uppannuppannānaṃ adhikaraṇānaṃ samathāya vūpasamāya sammukhā vinayo detabbo, satte vinayo detabbo, satte vinayo detabbo, amūḷho vinayo detabbo, pariññāya kāritabbaṃ. Yebhuyyasikā tassa pāpeyyasikā, pāpeyyasikā tenāvadhārakatiṃ. Uddiṭṭhaṃ kho āyasmanto satta adhikaraṇasamathā dhamme. Tatthāyasmante pucchāmi kacchantā pārisuddhiyā? Dutiyampi pucchāmi kacchantā pārisuddhiyā? Tatiyampi pucchāmi kacchantā pārisuddhiyā? Pārisuddhetthāyasmanto tasmā tuṇhī, evametaṃ dhāraya me paridesanīya. Naṭhitā. Uddiṭṭhaṃ kho panāyasmanto nitinnaṃ, uddiṭṭhā cattāro pārājikā dhammā, uddiṭṭhā terasa saṅgītisesā dhammā, uddiṭṭhā dve aniyatā dhammā, uddiṭṭhā taṃsa nissaggiyā pācittiyā dhammā, uddiṭṭhā dvenavuti pācittiyā dhammā, uddiṭṭhā cattāro paridesanīyā dhammā, uddiṭṭhā pañcasattā te sikkheyya dhammā, uddiṭṭhā satta adhikaraṇasamathā dhammā, ekataṃ tassa bhikkhave suttakataṃ suttapariyāpannaṃ anvatthamesaṃ uddesaṃ āgacchanti dasabheva samaggehi samattaminehi avivattaminehi sikkhitabbantiṃ uddharati. 20. Naṭhitā bhikkhu pātimokkhaṃ naṭhitaṃ.